ndene antuko ya rimwe 112 days MCAs mambero bawa kaende na bayikurita governor kana bayikuimpeach governor nande mubira yo kotine ya Senate bo bakayukionto bo bakariate amyari no kwarwa senators no ba nkona ba tweet ni bakwaria na well thai ne bo kwethro ke okiwa ni jere kuyo kweta lakini kweregirige karo kwethro kibwetheka ntuko ya Jumaine ni kenda bethro bakimenyethia kana speaker kwethro akimenyethia Senate ati na mukirite impeachment ya governor Kawira Mwangaza lakini Meru Igakara Atea kuma twita mbere kwa karate ni na mantu yo ngo yambiririe ni kaumo kama mantu yanimbi bonga kinye impeachment eno era ya case solution ya nkuchanirire ateatika executive na assembly yani mantu kwa radio tukubana ro tukiinga mwaka ya 2022 kirimo bango yechungike siasa na of course kirimo shabiki ba mupira Messi just did it. Messi messed up. France. Karibu sana kile bango yetu siasa tukamararua tunaenda mkuru kiama bwana JR karibu sana JR sijui kama unajua manto ya Messi lakini oni ndo mena ikawa kawenyo ambuli ya manto ya Mbappe ro nguyo ngaligiwe ya kiafrika kidogo so well tushangilia Kenya France lakini tukwe Messi ndio tukwenda ayo kino Argentina because kaidi takuritaya is a goat greatest of all times so it was really very important to Messi kwetho akiukie kombe ki na retirement ya kengweti aticha tharingi kiri World Cup so it was really important kiri babende kiri batwendete bona ngo gari racist ndio gaira na manyeuzi ya mainge murume no ndio tundu no ndio baraju gide gairi yeah champions so kidro iri nyan fair kujuge jairi yako tuwagi wacheza uira karibu sana tuna bana Edward Butuma karibu sana bana Butuma thanks yeah. Ukura mnomo bango nini tikandaura anyway thank you asante kwa kuja na itikira dikia Edwin mkiongozi akidha akiwa atarena bahati nimekaita atikura ya probably na yuko karibisha asante sana ntoba kwidra watareta na watu tukubanarua akini mbango yo chunkia siasa so JR tuchoki musibi nyuma kidogo tuchurie mantu ya any aragire ke solution ya kuimpeach governor be mati ngatu ambe tukethie antu betu na no ndotomenya kwa kanya tubere thigungu ni thongome ibagune nyamore maruitu kabisa bare nyama na bakoreru ifisi beta tuja kuya gurua January tukare afisi chokere murunga no ndoboto opportunity kwa ri na antu betu mwaka jukuthira kabisa tukiwa na miaka 5 tukiwa the same so we thank God for that opportunity Martin and nyakiri utongeria bwa the TV station and radio station no ndoba ku choose kwithira kwena program jeje na kaiwa ira tuta generous airtime nikenda antu betu bomba kumenya mo Martin, in my thinking, you are the only solution. Not the only solution. The first solution is kwaraniria. Kwiringa kibara kwa nterecho ijire ikugo tumite twithura turi ara turi thai na twagiritu endoni kabisa mwanka ndigaraja ngerekano mwembuga twi antu amwe twithite kuraje samwe na abana roki no tugwitro ambiro no ndurani atingo tugenda ambiro kenda tukunika ibu no ndo at the end of it all and to understand ome na want to understand ina the neri no ndo ibago expect no to ringi jukie gitari raja kidogo ku understand ina thina iri kenda to impeach mtu but gichoge gure my thinking is ndatoitabwiri kwithwa chikariu twabwiri kwaranirio riria no tukanywe igindu gigithugu muno Martin kinya riria wendo bukwenda kuonekana kuumba kuuga mando jakathuka nkuruki so ale mwambirio ale twambirie guchokaniria tutikwenda anga ibagwitikiria neje ale akeja anga baba batikari ntitikiria ne amba all that kind stock kumantere chyo ijiri ni etire geskarita na nani no ro kwa threatened kana baraba kwa threatened menya bote kaba bomba kugwiruo kiruma kwa mbuga maybe TV ne kana kiruma wanyami chema nione na kwinana na wine nyagwe family ekwe na everybody utote pride yewe
so nandi ni twetite umpara mwanga twakinya ala twithirite turi so my thinking is ngwataniro iringi onekana ukaya kwithwa antu abajukirie time baraniria but nani no ntu bakwithirwa ni pride no ni ajukirie presidents and au ni otu ina thina na ni tukinyite bwana Mutuma nkuchanuiji ikuingia sana lakini ndene ya ntuko ya na re 11 to be precise Meru ya impeach governor ndiruri atiri kuke otweka governor kawira akono kwa ni senate nuko na akachinchia mbere buruka kethie muthikiria matini na mwere nkomokethia athikiria baweru na yaura tumenyerete ku atu yau kenda Mumeru omba kumenya uma lakini omba okunuka zaidi amenya nara ndhitirite na bura kukarwa ntu ya maingi tuwe ende kithia muntu e campaign ni cha omba kwira ntumbuka netuma bakabecha bakara kumenya njirera babati kuthiata kinya uma bomba otawa lakini weru ne tutethagia kumustile chunki muntu ibe yaba bakari nteto muntu wengwa nu akaithirwa ni akamea this is what na bwibo kubatika kana akunuka yarata akunukite bere buruka mbue oni ngokire ita na bibi atumire nkira last ile leto are au nteto ichi awakamwanki na nokona rato area bamwe bandika ro message wa studio bakero bobaua na nteto ira bakuwa lakini wathikira ukona ende itikira ngavana teka nini kana ketero au njeyara ni teke kuendeshi marine na nakike in other ones governor ni umana administrator kana manager so muntura te muntu muno akwendeka na ethira ifirut no ntukura antu bara ku manage so abati kwethira ru bichine eta manakia man directors acha manantu mwanya baraba count baraba kuritangwe and sometimes aita firut aita kuona bibili implemented so onirana dategere undo na ruwe ru account ru tamwara ya Meru na ndategera ndona ki count 47 Meru akini yonke kuirwambu ani yonke netuma dauria kapwana atabo butumba kwarirwo buthira lakini instinct nontu kinyana bakambia kutheta muchi ari na baita baraniria na bauria matini thine kuimbi nje yara mutuma thine kuimbi na bakarania na mantu ya kulu au kwi mtu ena personal interest ire sana na kumenya ake akulo ake na makidogo kwi mantu atakurintwa interest yawe ikaura itonekana na inkwenda kwira ngavana wetu wa Meru onto bomwe arachitirite ntikona ichokani kuringana na uthuthuria bombuthitie dokumente yako arangia ndathikirite na ngitegera njira chonde terutera no rwiko lakini ndona arachitirite kwi mantu ndategere ndona uya tebwa na ntikwenda antu bo buraba kuwa ateka kwingwa nonto gavana ni mama au buru itume au kapisa nonto tuina gavana asibangi akina mama so Meru ake tena gavana mama tuina gavana asibangi ekuru Mutuma lakini you know Meru tu tofauti I don't think so Martin I don't think so kedha tu tofauti nonto wantu na MCA ekuru ni mana tima na ine MPs turaithira twina mbi twina tutrare na lima kuraibe kwa kimalwa kwendora kwa kithurwa so ituwitikia na arume ibaringire kawira kura konda kwa aringiro ne akake aringiro nyane arume so kithi arume ba muto amuringire kura ito amwitikie ito amwenda number 2 ebo moi kuringa kura number 2 tukwira ari na inauguration kaile ndese akibaira matini beira antu bonde Mwangaza neta Mwangaza yes litore everybody was there meaning bonde ibe embrace leadership endo bat kuria tre no to arume ba bonde ibe ire tatwike Ibrahim Moka no tuko inauguration ito ire twinde kawonde ko biru akare no bwe antu bonde ba ita ko embrace tongore bu so bat kuria tre inando sari ye ire so ende antu grupo baumeo in the capital letters ate tika akuingwa no ntu imweko lakini nuo tuwitanira na nto barabangi na tongore barabangi na kwe manto akubwithia burate bati kubwithia bato tia to introduce ro manto angavana itware amunya renga development ya ire iturare akiraito na itugona babwitha kwa na apart from that itugona butara other counties kubwithia pia so tutomba kwa twinga special tutweka twinga vaneto akauma
Ekario kole wetu kole. Two things. Bantu yani nonto bokwithwa governor Kawira ni mwekuru ana kure antobo outside assembly. Boch kuma mantu ya. You know, ain't come make you the story sana because it almost ne kwa cliche, but really is it about gender? Kana kwe powers ingitie nyume mantu ya. Well, katuge atire tikanirie buru, it has nothing to do with gender. Kinya muntu akeja kwithirwa akigeragia kugo inyani ngwanka uga it is not about gender. Manya te kurobonde uga ibaba biva in a certain way. So muntu a choose ko behave in a certain way ka bwiri kwa ira murigo jwa wengwa ende akaethia airere nchege nonto ami imuka ari uongo juthiri bora na tena kiguarie kio muri u lakini a decide nonto kimiro kiuga mwerio nchege no kiguarie kio wethero tena kiguarie kio mutafadhali tiga kwa irana na nchege no te ira nonto wimuka kana ira nonto into murume kiguarie ubiri kwa na kio mo end of story. So oni ntomba kuga is about the mkwethro mwekoro iye imathithio ja muntu wengwa ende woni matini buru kabisa rire ante kwenda ku chia area integete nteto iria chiekiri impeachment nini yawe na imbije tukathurana na Meru na gini mbera unika kawaida mbera kawaida umano mwanga wakagita imbije roko thwari ringo ga gini ntigo na arua oma ibugwiri kwaro no ntubukarwa nu mati bukarwa nu atuge kethe for example kethe manto jegie katuge kinyethera igwa pointi mukuru we agiti itebi mobitha bi honorary na utunkuona yani ntegete bubwega critically apart from manto ja kethro je political rutere ja rurwa kwa point mukuru we nontu utino tumba kuwa exchequer akarengero muchara ninte kuona a big deal. That is number one. Nontu nukonya thai utukuona mware Ruto na arambirio chio visi wetwa na wetwa first lady kana first daughter or something like gintu yake uwe kinya boba mabongo bateza bena something like that, and it's not a big deal. Aya we jake thrai nyakire utongeria bore o thai ji Ruto ntukwembere kabisa ake announce nini nuikana na appointed Kome. Lakini utariko ni Kome na chokere kuja kwa vetted manya na aria umo propose na yani kwa ira twita roadside lakini na ande mtu akachoka akagita ukasanitizwa ukajithirwa. So appointment no withdraw ntije uria mibango etite nikenda mpomba kugitatia na evidence ni ono to eventually katwetikaniria atire yauma gwita wata Senate igeta High Court ethera igeta High Court kumanisha evidence igintu kina gitumi mono kira tubwiri kutha batu twinga tugikitaja tugitaga twataga evidence tugachuria at the end of it all lokaya kwithira muntu na appointed someone buga tiji ni ata presidency thia nyuma na aria nona kinya yari Ruto. What do you mean kwa appointed ate kumenya Ruto re kana yetu choge kiba Kenyatta ijangana ba appointed antu ba are kwa parliament. Well, kana parliament uga it was unprocedural. Nyasi yes utetuera kutata na itinya mauku ne kana into kingita kiu. Basically what normally happens after that, the best thing county assembly yetu ebwirigwe kana lifai untujabu ikauga utumbikana yani like ankogeria kuga gwe itiku meet threshold ya kuinga mtu. Aya nana oni mpomba kuga nonto of course niyo korirwa Senate yitite kwariria kauntu kamwa gikonekana kena evidence umenya nande guketha kwina thina we iye kwariria tuge for example wita batu twitikaniritie yetu is a constitution ya democracy we are a democratic country weta kwa appoint nande MCAs bago kiuga ntitano anganga itano jo no amurungi kana kauga ukuma na arua ireni ebukira mwana inchi nande ritrare we mwira ugo kuma na arua ujo nwe ugatwa kubuthitheria ABCD that one utomba kuotaiji you know utomba kuotaiji muntu ujo atetari muingi na ndiguru yetu itonga iru democracy na itwathiri ithurano na twatara muntu gwetwa ithire kana muntu gwetwona kenda itangugi iu kwira ungi agite ari aite so iu no twete tukauga bunda incitement so lakini kieja yangiga tuge twetekanirie buru kabisa it is neither here no there lakini kwi manze uja gutara muntu utebwiri kwithirwa gitini ukira mwingi na mwingi yu atarire ija kujukia ikajuyusapu power ire mwananchi ni nontu yunda muthurire te kwa muthurire kwa gutumba kwa jonthurira muntu ungi that one is not possible. You know bwana mutuma amiri barari kalirwe
DCJ Barasa Nancy Barasa na kithikira DMK akiarire other day DMK wire Nancy Barasa anirwe ni kosa rimwe tiri muwiro ria mwaniri yakwithirwa ati na gwirie nyuru mtu munyuru na DMK akiaria au even if it was Kenya kia kwithirwa ni kosa rimwe kawira Mwangaza enaro ile aniko impeach bwaga Martin by the way Martin nara senate on Tuesday mea kukethia kwina subcommittee subcommittee ni ekamba kuona makosa haya leo kenda ende ikiaku ikiaki senate na bura kwenda kura subcommittee ra uni kuringana bura bitirita makosa yara the 100% ate kwe the 100% atere kuteaga mantu ya iri ya thatu yara mama atanite yo bwega muno against the constitution one daura nje yara kuwa mtu dhuri ni antu na dhurwa buru umuchune mike kenine uchoke yani umushushe buru na antu beba mudhurete na uo dhuri wora badhuri beta waheshimiwa no ntu bwa kuheshimika so we muntu rakyo ukeo umudharaulie mbere ya antu no umushushe antu bau bawe ikuona ni abatibu baisa sawa ikosa riu ile mwarira asalinda ukulusi integrity kana utamuntu kini integrity seneti kenda kwa ile boya itina ini nini nte kuona mama ake atia number 2 manto ya kwe ya kethia control of budget wa tena ngwe chibitari timia kudhura nyambia na chitumira without the approval of the control of budget so control of budget na batu gwethia ne itanwe ria kuona imbibi atumika na atekwa akara ende tu yoro amageni ne uwa thibitari nitumire mbecha ira yudhura netie au buruko kwa Misilindi County na kankuani inda ure otene mama atekumeangu wewe mama antobake akumenya tiga kuengwa kakwirwa ne bible ungia ya muritane burangu weru tawa anja nare kuthoma munya nare kuthoma kiraito so ende athome nare yawe mama ne thiri twakiwa atiri woni nte athabura munya athire nte athabura kiraito athire munya tu atha Martin i constitution Ruto tu akwatha kwi sheria ira yatha kwina sheria cha county kwina sheria cha Kenya so te president watha i sheria ira ikuchichie tate chuchi atha no kuona JR maybe itwabati kwa assembly ne bati kwa governor Kawira Mwangaza kanya akaibanga banga mbere kwanza akethro ena OBC substantive tia mabicha ba chief officers CCs kiri okay uni kuringana rambo ne oran nkodhima nyamo leo eventually it is about kumwa time they would have given her time nandi uni kino tiondo mara ngudogane they would have given her time lakini ukaja kwetho tena respect ya the office kana the fellow leaders au nionko wana je ko rito bukethwa buri nondo niongo yokuwa nkigeria kuga kimandu jegie kurana office ntikuthogania kwi no story uchitite nondo there was no enough time iri arari niyo ya kugitata ya kulana na advisors bari arari na bomba kuita bamwira kinage tebua unabutetia na wakumenya kinya county yongwa inya assembly yongwa na inyeu so to some extent kimandu jegie administration kinya county kaithirwe kiona na yaje kainya filite enondure I mean is like ketha unda ndetanda appoint muntu muna ugonguge kwa kambira ari ketha muntu atete nyomore obisi witebua right so tukuona how failure on both sides lakini otomba kuja uga ugwe mati narwa oni kino tonto marete ndenda gitiga senate ntomba kuja ampethia oni ni senator wa Meru that one is out of gotebua kabisa he misleading the public na ugo ye public leader unga mawiranto ona so ke issue chiege gutongeria na actually gutongeria te kwatha tukauga kwatha na ndigenda Meru bethera bakimenya ote muntu bwiri kwitha embatha uni bwiri gochiatha ka bwiri utongeri is a leader imutongeri ethro embere mi I follow tesa sawa so at the end of it all kenda ethro ai mutongeria o mwega abwiri kwithirwa ki respect kabangi
na obisi ire ari ni okethirwo uria katiba yetu yuga ki integration abivage uria obisi ire kugea na integrity ire ati agire heshima obisi ire yawe no tumba gwito kidiminaga anene bangi lakini ndakwirwo kaire ki administrative nyethera no kwenda change mantu ugachange na mitaratara ire iki indikana ya Meru gintu kimwaki what is government imbachokeretie maita ya maingi muno government ni antu bethero betikaniretie matini atiri batu turija mwe tuchange resources cietu kogoti kagito kambe chingana twitikaniritie kanenkero kinoti kana kanenkero matini athithie na chiora batu tukamwe tora matini akenda ora batu tukamwira na tweka sheria na iki gituma wona sheria tukauga atiri ukeja kuia na arua na ukeza gutina sheria cia Kenya ira twitikanirite turi a Kenya waiyo bwiri kuthithiru ata utukugambira ukagambirwo na sheria iriku katukamba kuthithia sheria iu riu ije waia na ndi baadaye tukugambire lakini utomba kuga thai tuthithia sheria no indira yite goro tuthithia sheria chikuruka kiumia kiu kingi alafu na ndi bwijongire bwijogita na sheria itareo utima kosa jareo ja kuia ugate antu muntu na yerelas ari na that is the way it works kethira kuna sheria ire chieki chiore akathingatira na en advisors bara bwiri kumwira kinna kibwiri ketha iki manto ja finance bwiri gutumira mbecha una kwethirwo tije no ikuruke ari yumba kuria ukuga nongo o bulldozete ukeja unde finance minister waku ngakwira mbecha ite tumairwa ite yuche hospitali mutano cha kwareria no mwanga kwenda kwena mtu wa finance ya mwera ali mwekuru utethitha kwa ukinyoga ya kwenda wena power ikali ate public finance act ete kugo thithio eko kwa mbecha itebua kaikamba gwita na riu chije chirije rira ikagita ata na you see gukeja kuthinga to bobo akawethira mbuga ni kwagire ata wakarira weta na are etire na agwakizwa ketha ati mau eta pointi mbuga antu bavizima moto kwa mwako kuna mtu mwirire ali murume public service yandekana utomba gwitoke andekana njirene or things like that na nino kwaja unontu imantu je na checks and balances ke administrative action na kinya ninibe na that leeway nontu nionguge hawe ko to represent na kinya hiyo oversight iko maanisha nkadhi ya makosa na hago kambita makosa dirodi atri mantu yetu kwariri is it iyo kinjila kwithira mtu akiwa ati governor Kawira Mwangaza tena capacity ya gwita ngoge no tumba kugo utumba kugo no ndore makosa jara okuona akithithia na matini yanko honest MCs barabo the bariri ntukwira bwire governor Kawira tena capacity well and that is their own opinion and it's a liberal country muntu na etikirito kugo ria kuthugania lakini uni by standards chonde ire chiandiki kiri mauku kana makosa jara jonde jathithikite kiri bangi bara bethirito bareo ni andu baba ingi muno even presidents betu baba inyarua ni ngokwira just the other day na nuko nyatha iku na group yetete etawaja kodi ikiugaga PSs baba tarirwe nuko likani baronge kimbere mabero bakavetwa bate kumit threshold ira yande kikimbi ke katiba kiri watho so nuko already baunite watho on that particular whatever yae kwa point so kwina makosa jama ingi muno jakarikaga kiri administration kwa ncheri njeru mbere mtu amenyorea abwiri kuthithia bora kinyecho just the other day ugagaje atugite tugeta mito na tukalime angambi runene kairo igwa kiugaja who came to court about that kind of things no together the right thing was done after that ibagite gutemanto ja reto at subsidies rai mauta jarengeithia lakini barachokeria subsidies 6 shillings and ngaitha 5 kana 7 cents kena mauta yateka itie beyond na ande subsidio ira barekaga ichiko choka kaire who is asking them kutoa kuboria no at the end of the day kama mtu eta realize ati uni ore ndathogandagia te ukumbika na advisor na ndi barabara ya konora kumba kugitata ende yango chokerio kaire Martin ndiuga atiri ki gross misconduct eu ngora kawera je katebuka no ndo nyongo gwero tumba gwita wa appoint muntu kana ubuta muntu unelected whatever no kulika na bobo ega kinya uru rire arekaga joho eja michemanio ne kamuriga iria no tinya ntukwe moya ja uga joho tepte no mora te governor wenu oni ko bo appoint ra governor no that one is not right you inside the people wetete kwira antu ni antu kwira ukaugira gwaku njaka no kauga tuma antu na yaku te kwira antu that's a completely different scenario lakini na ande eje kuja kuuga kiri antu na bare bathurite ni mora na munene yo winyare yo one
it is not right bo iwa mbere mabutibwa guchoko ukaja ga point ginyoka ya kutho kenda wa dan mean kana all those kind of things utumba kuja kwa point muntu ku replace a representative of the people mbere ya antu kangu ikekinyanyaga case kange na kwa bwiri gutegera bo bwega rationally uni nkwirite maitha ya maingi Martin ute muntu ombo kurigiria wogwe kana woni kino tiga kinya governor ni nandika na senator ntonya nini ute muntu bwiri mpingira ngeti ya county assembly kana nye national assembly right na worst of all ute uomba kuingira president kana wingira county governor omuingira ge county assembly no ntunwe munene wa the county tesa sawa tutekugeje atonye na arabo ku discuss rantato chienu ende ukaya kwethera mwirega ijwa ingi actually kwene nyati konkonete andiki someone tekurikana nuria kuogaya kwethera mwirega jwa ingi nake ure mwananchi nyoye ngo atumba utonya kana kinyaga bana atumba utonya then makosa jau kama mtu etete kwiditanga akiuga uninda ingite murango jo county assembly nete bwiri kwethera gitete ete bwiri kwethera ingi of course kwina mitarata rere batu ere yo mitarata lakini unini ri ku unija unike no tonto marete bwiri kwethera nene bwiri kwethera ngeti ruguri ngaitianga rare na ngakarande guru no. What do you mean? Bati kwetara uka checked ni security ba wetike nduka te ukuruka. Yeah. Ente ukuruka te kambwiri kwenya ndayanga te kwa ngaturuka ina mitaratara ngeke kwamba kwita ofisi ni anga ezibu anga ya ompewa baruka anga ya commissioner yeah, but you see it does not happen that way. Yeah. So etete chamber in case etete chamber that one is different. No ntobeza standing orders chao kambuge uni ntumba kumenya standing order lakini ukulika na mwirika wa ingina getine so how do you omba ukinyo ofisine na mati ato kwa candidate ni antu betu tukugeria kuira uma ni atampombo ukinyo ofisine yaku ompingirete mwiriga yaani for example ringi mbitaja na haro nontu no mbitirete ngacho ngethera watchman no mwete instructions ngakuruka na ingite na ndo ngaitiria mwiriga guru na ndi nyanga iteria mwiriga guru ugo na ndi nontu is a private property this one or nditanga no ndetera thina monotema but akethera public place ijangeta kwa DC ndeta ngeta na ingite ngeti na ndengo na gute mundu utebio be special kana gutena security issues ntirareka gutegwa and things like that so that one is also something else itumba ku hold any water so in that case mutuma I think MCAs may be ba party ko meria gavana kidogo ukakwithirwa issues imwe ni issues ikia corrected kethirwa ni anto bau akwira kana na yangu ibarabarene akerwa tibo kwito and ukakwithirwa bantu yo choka kawithire then awe kanya endelee. I think Martin bu koria me atoriwa ngwetia MCA toko we mone oversight kithuke gethirende wa mwira akaumirie na ngwira ini oversight kuona na makosa yarekebishwe kanawe MCA utebo badete bodhoku cover receipt alam bawa there is something which is not good ekuendelea ndene account ya Meru nondo toke oteka ntuko inauguration ino kwenda tutegerani tore ya Meru kithi antu abare against mama utemuntu agita inauguration kinya bakathuri bao utando tukiona kuna tutekiona rumubura tonere bwa Meru nonto Meru neona ni unity kinyote county ingi ya udhuri wa pura kwa udhuri so wantu ibari na hope nyingi sana na ine sana na mama lakini mama I think noethira anini atena devices nethira akuku moiki obua kyo kirara other leaders mbua ikuona ntuba yakiriwe mno athwani mbua ako yoba kwenda kana uba kwenda nondu kurika na tutari area na rezere alam au kathuri na litore iba kwenda nusu mukati no kuria last time when we were here ibu agwete wengo na kanwa kawe so ikuona mama kurifie mwire na confused ara kumea kwa katire mwana ndo umeta fia aki akwithwa ni mana ende Mwangaza ire no bairire boya nusu mukate u kugetha bware uma Mwangaza kana wene ari ku ombo kuti nuntu na TV na TV wero tio tethereri ne kuteta mama inkomeoka ndo ruta clip akiara kenteto no nukulie kathuri kana lintore bakiwe kwa nusu mukate maybe ba so kwira ya maingi mantu ya tene evidence no ndoge ke nwa kiri yake ichokaira mbithe andiki ni muno ntenda kwa nteto theri mbena kwa nteto ira kinyechi yo chokera iketha china ibu na ibu ntokwa na nyendu ni kiongozi atire ya narua no ndo clip je waje agurutwa kinyagi wabo ga kunekera mama kaunti
igaita atia kakwira mutuma kadhuri kana lintore baita bagawikia mic atharani bakaera mama tukwenda nusu mkate of course yende gethia wena itire kuwa nara mena batu tura bakawatire yo bwito kwenda ba confirm but instead of confirming kabari ara inato wire na ile to wire na muchomano hiyo nayo ari no to muchomano leaders yotete kwa rema to sharing fulani ya share fulani yotire yako murekwa hii nini media si ni ukweli battery yako murika so iyo abati kumurikwa kithia kuyo areo yo kurana nikanire kina lakini mama yari fear na mama reka nkure mama is a coward bibi othe biengita mama o ne obua na mama arukite chimba chiochora ite chimba chia kama chiochora chimara tasine ichi arukite buruna uchi tururo na kama kwira atete thukana atite bwana Martin reason tiendo kwira MCA ba ibaringire kura imana tima kabaringire kura beta baria na account utheri batik bibo kwa Oversight so natia otembejeri account assembly ngwatabu kutwika ati chanto baba itirwa kateos kwe warire tutikwana no tukuima barutete ngwe no mweri bero ko bibara loketirwe indi beta ba nyangia so twithira twene excuse ire ekuko biba thukire twena blame ira muntu uko blame mwe ta katero utebio na Mwangaza inu kuona mama na aina kamati ochunguza manto ya pending bills ekadhidwa 3 months utemba March supplementary budget ite yako ite ya ndene account assembly na kinyata mbo tura iboba ina ndo bonto atamireta no twende mwaka ukiotera antoba kiwa pathiri uthuthuria bu mwanka March April katukathira twetete June budget yenge mwaka yungi so batuke agwile ndene Meru kama amato mesete pio no ndo kinya kithia baina ndwa ngweni batwethe ikendelea te okolea bwana bimbo na tangasete ni okolea January okolea aimethie Sunday iuna metherie kanisa emanto bishop ende loire becire chetu tuwe wananchi okolea na becire chetu cha budget ibiko batu tubati korairu ni okolea kana Kameru na mutu yotethia kana ni becire turalo kitendi thirikari ituritira ngwe na MCA tuto blame nyanda ikemo kwire bwana Mati good reason ni MCA aringirwa kura na itothe tubonete bakirita ngwe na other people na itonete bakirita na other counties ke county 47 utenga bana nyomwe tukuritania ngwe na MCAs reka na MP na barabangi bau the independent so mama na bati kurutania ngwe boya na MCA tewe yo mwandile MCA kwandila ende mutanora uraithile ari andilwa kaethia akithenia murere na oke okaua bwendronto ere kaethia sincerely speaking muntu uko withiria community injustice ne urengania ateko bwa mutuma ateko bwa na oke wabaira njeyara na nwa thurere na wabaira njeyara bukaira amantu kinyonga atia bungi wenu itite kiutati na matako ya wananchi bo wire kaithia ateko bwa na bawe ni thile akario una ibubu na rembi so oranto bendere wo akarie matende kana akaria ta onu anto baithurire mwe kanya kana chance yewe arutira anto bangwe awe ndewe yo mo accuse me onte kuona bima mama accuse ya baba so GR what happens in case kukiotweka governor Kawira weta senate yomonokia how we foresee otongere boke muketho bukariate well to some extent Martin te kuona agatuge kuonoka kwawe ni 25% out of 100 yes non today nteto yenge oni kwariria by the way nini abwa ko imbona inkona ino rito ira nte kuona chino rito ni anga andika anga tonyanga nyomoria kwa lazima menya nani DMK aka ari arrange thoughts chawe ani ntini kuina evidence ya kuonania one atekwenda kuita ngugina the elected leaders no today embere kabisa gwita kieni na gwita weto tarabangi that's number 1 number 2 kedrije unani akugira eta supplementary budget atireta nonto nagu anticipate antu baba bateketa batenda na adraka weterete utaras MCAs bagu bejo ukurukiria menya tutukumenya lakini ngugicha thirikari no monga chitwe kiria kiathire kia mbere ke maana ikuje kureta bare antu bawe 10 au bareta antu iko akureta antu 10
ba kweja ba gutonya kiri assembly kuthithia nguge no ndo ninte blame Martin buka kana nenkanirite marking scheme whether ina miaka 5 anga experience mbi na nenkanirite marking scheme whatever reason kana whatever issues ira ba follow mwanka ba kinya certain point yekuga atire baba batatu ibakubwa ba mugwanja bate kugitaja bate kubwa na ndi no ntubwa antu manyanto abaragia na ndi after that ombobori atire no ntuimbije ni ukinya ai no okiambu oririe nti oboria na ndi no ntubukorega babare bombombira gitumi na akiri kenda na ndi bona kethera ndombo bwereza bubwega na ara makosa jari jantu baba kana okiraga atumite mbajukia kana bombetikirie mburetere bangi kethera babute bate kuboburetere no ntushiria ne yari ugo tumba kureta babu kairi babu kuthirania na babu na ndi tumba kuimagine antu bara bate nkurukiria babu bangi mugwanja ndareta it is also a demonstration ya ugo tukwenda gwita ngugena ba ikyo gyo tumorega kugitatia kureta babu bangi 7 no ntukaja whether we na trust and you're willing to work with these people oteta ko rearrange kairi your government ali watanda kamugwanja kana ali mugwanja beto ba Meru bona ngugi weto rearrange whatever no ntu nugukira gwikia nyomora ko to gaita biashara kana to gaita to run county no gwa no we can't do that to we run county with a lot of confidence and kancho giure gyaku just in case katuga hypothetically nini egeta ya musave then Senate igete ka musave na ajo kambitikiria mbuge ka untu kamwe then au niyo bakinoti bakwijira nonto inkwenda kwera ntu beto bwega batu tukuthiurunga beto ita MCIG MCIG Meru Community Interest Group that's a different lobby group yewe nenkanirete ite kana 90 yeute kinoti yeute group MCIG tutekomenya iba kubautie iba kuthurania sigine cha chiao lakini chietu Martin batu tugatire we are honest people kana ja uni kinoti tumarete ama honest person uni ntarombete mu Meru sigine kana mwira ansa inire kenda mbita kuikiria MCA kana mbita kuikiria kawira ndabaromba sigine cha kuikiria u president na i president ngaikiria chi agetatia chiangana ende stero yinge chianga kuikiria ngani anga kuthiria ngani that one is out neither here no actually is an insult to me muntu ete ambera ati uni nengerete ngani ya whatever no thorania chiawe aikie nare aiketie no ntumia meri ire utuothorania kare na yani uni bothorania nyomora 69 alafu choke ngwate ngunenkere na ndari nya group yako yeda meeting yesterday ambera that one is nonsense gutumbekana kinyana whatever no ntuniona ndi nani ntumba kwa jakaya kinyani kana ja mtunge mba dictator ore bakathithia na sigine chiao but you agreed batu twari na papa si twari na yathuganio na ara tukwenda gwita no ntuna ndiri reo mburi ya gwita gusave i senate achokete kibao to MCO bara batu mwenda ndiko maanisha na ndiru kono rukambiria kairi by then murungu atutethetie tomba kuya tukungania chietu na senate ni izi teja hii kuojo na ndino ntunura impeachirwe weti okoja angesikini cha kenda o dissolve mbiko taije yomba ku dissolve orera mwamberio weja odi arise mbere empengwa no dissolve nyumore tuketa kuthana na kairi but go suspend but Martin kambuge atiri ojoria MCA and right u arathithirie ku impeach kinywe na right ya kuthithia u agugita this one is a free country na nyani ngoke no tiote muntu mbweri gweta kuromba rutha ra kuthithia ora ngugita ora kuthithia so atwikaniria atiri muntu na thithia system wewe iria akathithia bakejo save then batu tuketha tukungania signature twethe tukiona ethera batigwatanira batu by the way Martin no tirio ndarara mpairite mwana inchi na no tukuthurania na nyakiumia kiki no twitite mbitu kiuthurania otira twera mwana inchi ati tukaikia bendana kana bathuna kana bene tutuga ati kwethera gutena andu ano mwanga tuingie signature no our thinking is actually twekaniririe igoro our thinking is chiangana it to cost anything no twina nya phone numbers some of them ikuandika a group message tukaboria do we proceed kana tutigire aiko tutigana na rugono ru according to their whatever and then they tell us no already but nenkerete signature tutumba gwita ku act on them before to boria what their thinking is not we are acting on the behalf of the people not the behalf of the MCAs or on behalf of the governor. So Mutuma, in this case nendino tujera ruwa 25% kwina 25% yake nyo mamomba kuthonokera kiri Senate but what do you think according to me I think jayara ruwa 25% 25% kimantu yara mama thitangia ya tano yatikwandekana mantu yairi ipo mwaki brown ite sheria subcommittee re Senate
emunengane ki senate nandi ethira kuma u agaita utethekera koti kana na au ni okethira kwigo wake mwande lakini senate kuringana abura uni nchunguzite mantu yau untu bumwe boteura kinya watwika leadership and integrity ewu yonka ne anikwania mama na mama ti ature against iwe muno twenda inya choka thomete lesoni no ntuge ya kuinga mwekuru wa mwenga no nto makosa fulani bahati mzuri aitakagirwo ne akuru acho kwanja mwekurura na menya kwa thaka rumana atirumana ringi utiware ya mama eyite kwita aichokera akona bobo tekobwa lakini on top mama aikuwa sore 70 maua aikuwa sore mbi 70 cia sarcasm yani kenjeli chiariche kenjeli ili tu tubushida kenjeli kaba de chueta cha kenjeli unawe matinile ko tudilunka gerema bwana kaba tikuwa sore mimi nasema ni kenjeli sababu hii uwepo kia kurwa mwekuru oku ne kundi ne itakuwa sore kana iwage akwira sore ina yari muge akurwa mwekuru te kundi ne itakuwa sore iwage awite akure sonti wako serete antubra bera wa sore maoa na basta mpoko akarwa maka withie sore uti wako ira sore menya pastora na ndiarie no ndo wangu na mutaratara ya sore kena mtu wa sore no makore tamatin na njayara kithe hapo watanete bairane sore na bakethani ende sore utheria maiki itena mtogura sore gavana na wira sore mirongo muwanja gavana na already president awatani de Meru so I thought MCS ende president ekuru watani Meru ri Meru ere ke kilomita yana na president na weta US a president iwe kithe ana etigiririe me a president kinya waka no ne kenjeli no ndonkwe ya maua uwe maua nembu ino bati kuya tena uwe utanchwarira we free ndira atirona thina kai chiberwe aria kwe muchoma ni president maua na no marombo yara president ya tharaka atita aikuwe ya embu irio kuya ri wona thina ende thine bibi kurate ta ke woni iburanje so ure babu mutite ke woni no ntobwa wendo bwa Kristo kana ntobwa moyo boyete no ntobwa meate ende no aike twembu no ntobwa meye yawe aita kuthaithana no ntusisile mbaride aikurwama for your information arire mantu ya kaunti ewe antubawe na bara na arombera antugui kinya bara baitite ata bara bari campaign ni onwe aikurwama imantu mea wena meye yaku ibyo iba kwa kwaria kinyoko na I'm sorry to say tebo ya lakini nyoko na bura ina rwembo rura meaga mere muregeta muno I know go no me ya ya tombo yo kwa ibonto mama kuna wow tena bata na side bura ngwenda ogura ni umatin mama kuke akwithira ombo tetheka kise nitie ninte meana nte kuona ni JR ari 25% onte kuona nya 10% no to for one no ngasene temeke thirikari ata no to kuchuna muntu athurine antu Mike kenine no amwira karanthindi no achokwa mura na Mike weu o una akarinthe teshima tafadhali namba 2 burangwere ringi kuke akwithira mama imuritingwe supplementary budget akithari umiwata aike budget tukala MCAs bareto mukulukiria aiketie ni tondo atano na nyo wikia we arawira katangu na budget kiraito she has no problem budget kiraito ile karitangu na thai kateos chichunguzo meri thatu ibonkwere meri thatu mwanka March tebo March twethete April imweri umato karutangu na March April renge iro bakambia kubwithia budget yembi ya next financial year so financial year becha kaikiri na budget ile kiraito twene number 2 thikira ngwere ringi number 2 kethirie kidogo kuri ntobira kiraito urite beyond fund no to one fund tiganyene karo MCAs mwananchi na batu kumea one fund yeko veterwa itenen kairwa MCA anekero no to tembecha iri yapko then county assembly lakini ora kenda ke allocation ya bora CNDF one fund no mwa CNDF bora CNDF iko allocated tigani sti kona west kona north kona ifu kinya one fund ibatu with rekari so woke otori wengo waita kwethiro kwe want ite kuendete wondi u kango kwira atire
utemme bwethia bure bati utemme kiasi kyo kire bati kwa ureta wenenkerera wendete irotendete uti na bwa MCS kya bariti bibyo bakarite mati bombero utake into your one fund ya tutikaniria utake into your one fund utake into your one fund kinyake sheria utake into your one fund so I think one fund ne arikuitara munya it is legally there is nothing like that kisheria utake into your one fund you know na yari a gentleman's agreement so maybe MCAs kaba kulazimithia na untubo bati kwithira bore goodwill ya governor you know ibati kwithira re goodwill ya governor jaya kwithira ati akanenkanira ward fund kana kigina kiuka na allocations iu ni wendi bwake kumenenkanira you know ni wendi bwake so tikomyani onto MCAs bakulazimithia na bamethia a big deal and you see but methia na big deal no ndo kuona kiri impeachment nyomora yao to no raiba chikegweta otero bagweta no ndo baije kinya bongwa gisheria na ibetere kinya ge control of budgets iko kauma kamantuko au niyo bambaniririe o atethithia tutumanenkera o tibetu abanenkera ne amba you know that one the statement alone ne kuwit better amba that one was wrong no tutike bara banenkera baiya and they are new no gogo eta the 9 bara bachoke tembo ibo eta amba we don't really know but ango gwera miario ya reckless but some of those things icho Martin gokwira kilo otino chiga stand nonto kinyoge eta continue mtugana ndiba kuchinda nini senate ba kawera gwita high court eta kotini akori andu baba ndamba nenkera kina gigaumana lakini nonto tegamba it's not part of impeachment yao itithirwa an issue nonto sheria etino etikiritie ward fund yethirwa anywhere no korwa sheria yo no ikuga kinya NGCDF ete no ya in law kinya iba kwenda kumenenkana tha hii njure bachoka bachinjia sheria nikende gitata itonya so manto ja ward fund ya jatioburu however ni Martin oni I am of this opinion no ndinguwa kwena suggestion da hii kinya council ya ward administrator kana MCA sorry ne kugeria council yao na ndine kugeria kuona ura yomba kuthithia kinya senate bakewa oversight fund ira bakaya wa soft kinya baba ithirwa bena kanto unitaga nkona kibaki akoija ejera ambiria CDF nitethetie to be very honest nyethera mbeje ichi wa it has done impossible stuff eno ntunandi ura twaganirie na inya twambirie kinya mbere maki county development and county mbeje kukwithira twina county twina devolved funds mukurire juria Kenya yambitio kura kume ikwija na mbeje ichi ari othe kaitare gitara moi ichi ari gitara kibake lakini na no ntumbeje ichi concentrate antwana gutena muntu gwita kuga atire no tukumbo kinyira president weto mwira kwa kwenda kina orire akoro ejeje te kwiniro itwana to skuru iyo gokonda kanya ko mwiragi lakini na ndeto kuthithia nyomora mtu bairu mbeje chia bete bakaita ngugichiai na ndeto eja ki constituency development ukona ne orete the tianga police station and the problem is antu bate understand ndaga itumba kuthithia anything ite national government na ndi ward komba ku imagine ward development fund ikeya kureto kinenya CDF iwe kongero achigeza chimbe nyingi bakethirwa ibakuga nyethera inusu echo chigeta ki ward MCAs ward representatives chigeta kibo ikenda at the end of the day bethirwa kinyabo kuba bakuthithia outside kiria nini kuthino tuna chukuru tu akire irachi yo kongana ndio twambitio kura mabati tukikaira mabati ya Meru gwikiranga ikumaanisha mbeje chirio lakini tutikuthugania ongera tumba guchitumira na ndi mbeje ichikeya kunengerwa MCAs then itwambirie gwaka barabara ino ibambirie kuthithia tundaracha ino tumantu tungi tunini twanturene so oni ndomba kuga kinyethera ward development fund itio nda imagine ibobwega muno whoever governor othe ikawera retho nungi kana retho into ithinkia kana ore okenya ko mwigembe arore gundi kana ibo bwega kwetha witikaniritie atiri isasa wano ndo thirikari kana katiba etu mbitikiria nkunenkera mbecha wita gwita ngogeja uwe chinenkana iro chia CDF ugwaka twitikaniritie atiri ninga nkallocate million 20 accountine I mean wardine ku ugo nagwe ndie bweta bwaranirie na ntu baku eno ndo basically ni graito na kinyamunya ni bagitata ndie bwaranirie na ntu ba wardie ku body side bira
tumba kuthithia na milioni utwe 20 antu beta bagetikanirie kinana kina ankwire ende aria nyongo itherwe rumite te au muno kwa identify ibendaga kinya kumenya ura igagwa badiki bakiuga aja ibendaga kinya betikirio bachwe ura kathithia ngugiriku ikenda bethra bena ka whatever ene ni nani ndike no tionto maretere mbura yatire inathi oni menyaje kwa bwana ndaracha na ndaracha ke yakwetha ni milioni 3 mbeca cia thirikari twetikana irichiromba na mbie gurute oni ntiona kwena thina nkona ndaracha up to standard bunga kimbikiri mantu jonthe werune inontu ura katibe kuwa babwiri kwetha bagika nyamora ibaune ara tumba gwita tukathoma tukona anga barabara kamba kianire kirwe mbeca ikiri mbeca nganona ngateka nkona no mbite ngeti nyakiu nyamora bill of quantities ngeta nkona gwekuma US nkona na nde bwiri kwetha ina roli gana chia kagoto ana chia maram ngake na mbita kurunga mono ntege kinyanketho ngenda na actually that one is what becomes a problem tikandirie kawake that is what becomes a problem if governor atakwenda gwitaniria ngugi na MCA no ntugo urungamira mbi Martin urungamira mbi otije imbie gwiri kuthithwa in the first place utekumenya muntu atakwenda obwira imbia kwenda kuthithia wegeria kumugwatania kenda kwira utekumba na ugo igwo gwiri kwitha wembi we representative of the people na yugo gwiri kwitha ke oversight on behalf of the people na ndio ugo renda gwitothithia barabara unimbe jambithira barabara geke ni rakirwe alafu na nimbambi kugiaganya na kiwe ngeta utaka ina imbe irabwiri kwitha ina roringa na ambi mbwiri kwithirwa mbiji barabara kinyetha ntijerere kenjo imbiji barabara kuma Antwana gwita Antwana ninenkaniri mbeca nekambiria kuthithwa na icho standard cha barabara ibwiri kwara mafiti thate ibwiri kwithwe ere kilomita ijiri kena nande nkirungamira ngithithia oversight kenda mbagigisho ura ibwiri kwithwe kali ni we kali then ngethro inkomenya kirango kitata so that again I agree with the MCAs ngocho kenyuma kidogo jiaro ruwa kuthithira kwina thina kinya MCA waka involved in those things but really no kubwithi oversight alafu ethire no we bado ali uni ora kuga ndikuga ne ombe ku decide no kathithia akankuga ake ya kutha gwikia kona ino ndo au ni bakwenda bakomba ku decide no kathithia bora no kumegwa na kickback so na ni nethro nyato no ndo atire akomba ku deal na this person directly no ndo toka mure abado akari wambi so basically what they do is yogo muthithio barabara egichunga so ukamithia na milioni ngana 3 na ndio rabera na wero irori igana ikira webte tore webte wingi wero grade no irie grind yake watindo kinyanga njuna kina na atu mwana inchi nyatu itufela ankoire uma no tukethera na kinya ureo itharo MCA na kinya gavana ibatufela no tu form yu ketha cheki na aria tukimenya barabara withithitwe nenkaniri mbeche inganona bakinoti bange barabe na interest Meru hatati na nyaba zalezi na bange baraba tutataira kinyabo muntu no ageta kona documentation cha barabara ile te various roads na ndinjira sio ngoto kada tumenya imbichi gwiri konenkerwa kenda mpomba kuja ko kinyani ngwande mwana inchi no mbuge kina gete kuthithwa kulingana na ora maratazi ya kugeta ya kuuga na mwananchi unfortunately batize lakini yanainya kurungika something like that. Okay. This one is not up to standard, so that is it. So be it. We don't want it. Okay. So mutumaini kwenda tu kidimo, but first no umba kwera MCAs na governor ati Mumeru na kuradhina. Genotio hawe. Kana maybe tuete route uje yara kwenda tueta to suspend county to dhurane rengi. Au kwina mantere Martin one katue kwa rioma Meru kema midai tibi kuendelea ndo sisi ukayakuba supplementary budget itakinye obviously utebio so kinto biro kuona mama ike wondi ike akaringa abio siasa ni ntobira kiraito atite aya nabia wondi so ko bibi atiere bianto baraba tawatanira nao na kiraito bibio bikoyana bibia ikwende kuringa siasa kidogo lakini tukiara keoma ukiawita ya kinya na ara wetu uribwa mama na ira ara akaka ndaracha lakini ndaracha uri akaka meri thato ikuthira anto ya launch ndaracha kako ya kawanga kandaracha no already atina budget yu so ende Meru nene okuluka mtu omwe so ende mama no ntuwengwa na potokete ni aume Meru yone savior onge arothire imwembe ukare kundi kana whoever we don't care
bitu kwenda ilinda mturombo tuma maendeleo yetu yakaendelea. Number 2 number 2 JR enyande kubana kodhura ni signatures. I was very happy. Nonto mama ko thaka wichete kia muno. Ito choke ndebene. Na murika nange na ruwa. Tika is superpower. Amenye munya ake. Munya ora arakia. Munya aitata. Tuke yo choka ndebene me amunyo viazi ake. Na munya ake akoya eka kwire. Tiangu mo kampenani. Lakini anto bate compare mama na munya. Baka me amunya in experience. He was as yes, he was a governor. Kinya chairman of governors. Na vile bya tumirengwa tika munyengirwa nonto borutu bangwe kana corona MCS kanambi karutiro burantu bando chinchia tuba chinchia ke udhikero so na bati komea tika is power ate wa continent sobo aringete kebara tuke agulo tukandi of county ruoro na kona ya ruaro engete nkware chidete kuri wana ba Israel no mandora kona are tukona ruoro itete area kuringa ngitere karema area kuri kererwe karema me one thing tukumea murega ifan no afan temu mtomba kulindi antu number 2 tukumea mama ne actor really yeah it's an actor keuri kiro eto mama ne actor no to mama turare au ira Mwangaza aringiri kura ngiri mana ye that mama kango kuira uwere oni bedandika nisene kwe mwari ya jeyara akea akawata mike akaina kwana na ina rasta wa imechoka geu akaringa rwembo muthaka akarindera akononwo kubwa mwekuru akononwo kubwa mwekuru muthaka wa kare akurikana nyumba oterwembo roka inwa no tebyombo bya tata biko ate no genda kuinwa so muthaka obira ora irwembo te mwekuru etata antarikana mwekuru akwenda akaura rwembo so ndiro kuna gitekiringwara kenine ekerwa wendo antu bonde ba okirenjara bale yanto bachanga chika baringa kura daire ne to kona to batwekani yo na ibaringite number 2 burango ndo kulafaira ke kura yo kwa mama na ringeri nyingi kura chalentore chiariyana kura chekreito chiariyana oke akuringa ne kura chekreito na chalentore na ira mama ringeri anto abataringirite mama tene Meru County ibombi iboba inge so utumba kuinjifunia uwa ate wiringa buru uito choke ndebene no batu komea combination ele tore na kiraito ala bongele kithia ni munya gerwa mbakwe bongele ke munya no na apeta na to bawe no batu meoke thokuthuki so oni burambo bomba device re rete thara kuringa kibara nonto kinyama mba na uyari akenda akai humility is not stupidity aita antoba abaire yoni twarane die na tureke kureta Meru aibu amwi wa mother bere iburabo kwenda dena bio bonkio muntu akonka na ite ate na anyire nareka nkwire ekamawa echuno wa mwana ite achakia Mungu these people wengo yoruta amatini utomba kuoru to thriu mareta ate umbo okabira throughout mwanka ona ate we kinyate utegunda rwe utethamba jarara awa kudetikirito ku kimengera kinyawo kwa muchi kwe mwana ro machukara na ngendia ntirona kamona za indimira so udumba kwa thia ndene account we were the best ati wo akabira bonde we tanto bonde kateos kutuka we were saint you cannot be a saint Doris Kim alikuulia bora unachukia gavana mama hivi sisi hiyo si chuki ni reality afai kuniuliza swali anapaswa aniambie na point hapo unasema hivi si hivi maana si mambo na chuki kwanza tu mama imuchorokwa murega imuchorokwa really na ya TV on yo ndaturo tumira iterakira itu so I have no problem with them na ibo no tiraria for the last 1 month fair enough tuthome SMS ya kutumikire 40188 kana kire Facebook fan page yetu ni Weru TV eta ukire fan page yetu na otia comment yeku alafu kwenda tu kethimo inkaibera tu kethimo kurumo kuwa ukire Facebook arua utovu wa nidhamu wa huyo mama ndio unamwadhibu please aende home Meru County ipate amani nawe pato mutuma arua Murega is the god akawa he has made history as the first man to bring down a woman. Okay. But Alice Karweda ruwa sisi tumekuwa kama tuko against mama. No, please, we are not. Actually, ituko batu kwethwa twena Edwin kiongozi yao lakini atromba kwethwa ikinya. So we cannot do that.
Nawe Timo Steve Arua, hi Martin, problem with Honorable Governor Kawira Mwangaza took things so personal, forgetting that even if she ruled Meru for 10 years and her time could finally come to an end one day, I will never pity a suffering poor village woman suffering for lack of bursary because she was punishing a billionaire in the name of Governor Nimama. Akawa Kiraitu and Lentore are the best foregone opportunities that Meru will miss. Akawa, on the other hand, I will always blame and judge misplaced Mporo Aburi for misleading Merians with his Akawa and self-centeredness. Akawa Wachan Twedingia, Reverend Arani Meru for the 5 years, and hope Meru will learn. Let the guitar play in the church and not in the county. Otherwise, rest well and forever politically. Okay. Kwinongio kuwa Doris alikuwa wacha wivu Kawira is going nowhere. Ni mama 10 bila breaks. Timoka wa, hi Martin, problem okay tukonum. Jesse Boredia kawa, who lacks integrity on stone throwing and any evidence on Meru Teaching and Referral Hospital that money is utilized as directed by the governor. Irene Mwenda kawa, Governor Kawira is arrogant. Kawa aende home, deputy take over, done and already dusted. Okay, to get them with that. Hello Ero. Where are Hello Wero. Hello Wero. Yui. Nabare kuge chonge. Ngoni bui kabisa mkurono wetu kwa renwe. Oyari na Shandra Kimari kuma muringena jia wondi. Bwana Samson karibu sana. Shandra Kimario. Shandra karibu. Yes, indeli wadirege chonge. Meru. Kawira na watu kuropa. Nanto sababu kinyanjezo wengwa. Na itanaria ngwena alitobawe. Nteko ona sababu ya ngabana ya kulitaniria ngwena MCA. Na bunge Kawira kai na kintu kira gitawa kushukizia. Na ito mulaitha na njira ya bishop. To mulaitha na njira ya ngabana. Tokona a lot of failures. On top of one guy, you got Kawira never and young good terms in other bishops. Bongo bedra wakiara shomero bakiwa ngabana ka kuonera. So inkona Kawira nala ki integrity. No to MCAs ba county inge bakulitaniria ngwena ngabana so. Na inkonda kulika ne Kawira ati kinyagira itogura ore rwegeza ashindo agenda. Arauria no amutinda. Kai Kawira na kuakura no ichokero renge. Lakini inyambere babati kumenya akagwa impeached. Ateme agwethwa rende bene ringi. So inkona Kawira na bati kuruka. Na ingwete ke murea karinga ngita kanisa ene wera the good. Kwa yewe ezrezo ngomi sana. So kankuwa batu tuwe itoete kanya na MCA wetura twatarire mwenda ali. Na itoete kia baka itanire ngwena ngabana gwethwa gwemsu lakini ontora bangabana ararere. Mbona njira no uwa bati kuyukia kana boya. Na kanisa weke endelea boya. Na anto batu merua. Okay. So kaya tuwe na muntu njora umbakweya akaitangwenda na ya Meru County. Arenga bana okathikiria tongoria bangi. Kintu kingi bana gitunge. Okya uteta muntu mwamba. Utebyo munenkeraija. So ndona Kawira akethera burua ari sawa sawa MCA ebatumira those 6 months na budget iregera ito. Akona kuraba kazivya neo. Then yoroka kulitangwe boya nande uwate kulitangwe lakini kebondo tumba kuboya amwobe kiranki latina kemwe. Na uwanto bani amba. Nonto MCA barato atare abo ingi baraba tonye te babero. Na utengo bararita Meru tumba nya batu banjanji dai. So inkona ni kibakwa Kawira kabati kuroka. MCA zibeto tokodo rena ngabanonge. Na bana kichonge ngwete ke this time le namba ya kundi ne change aswa. Ne mbi yomba gwetwa namba ya kundi ya change ruwe. Na inkona ende ikabango boya ne gembe akore kundi. Na inkona bana kichonge if possible. To na Meru bakwenda kuita maoni boya to kuongela wakamunda kidogo. Kwa kwa mzuri negende toto changia tutikire kasone Shandra Kimari kumoringene asante kitu. Thank you Shandra tukongela kanya ko ikethimo. Hello Wero.
Wero sorry. Hello Wero. Wero sorry. Hello Wero. Alo Kitunga. Oui. Kedi atongele bauli nabo. Baoketheka sana. Isaiko kuna kajene kamwe. Bwana Saiko karibu. Ndele ma. Ambuge mama kwa mudingete twendete. Na ambe batige kuwe mama tukudura. Mama otuku mudara ndio amudingete kura. Iyo ngula mwe kule ja kuwa luka. Aka mwe kule tujiwa wado. Na mtu atujiwa wado ko mwe choka bande imanto abanene mono. Kala bugeta mwe ko ana nje wenja. Aka wa uri mwingire o ego tande aitoka kambira kuwala utidene gamba. Agura dukulinga tedi tiro. Ko bonya ko luwa malo na ina ko na ware kalira. Ai ngaba ngale ya kutare grandu maida sente. A egera wa mando anto agera mji ga sidele. Ambira ko be kambiro wa. Ambira mando ja ngelo ko na le ba do na bali ba dibo. Na eno ko menya mji na ndemo ko na ko anto ba kiwa malo. Ande alafu nande atoka anto bandi. Aome. Bata durwa. Ana baba adurira bale kwa. Okagwa bayi mana ande atongere baduja kura. Okagwa muntu aruka je mu mutira kaduri. Okagwa muntu aruka maka mu mutira kire okagwa muntu akaje mantuja ma ele mutongeri okwara iya. Anto mutongeri ngamwe no o watema. Ana twandu bange ba muraga. Mubera umbuga murango ngota gitano kuma matuja banene mono. Nale baadhi ndio tuomba kuromba tena. Nge kuya la duke joka gani nje yao kubikia. Na tugere jamu. Na di tere maamio weto diketa. No di diketa de bigwa. Ake yo gwa kai aja. Ote muntu aka ngajana oto MP na nde baka to ala ko kumu ankolobi. MCA bo ngwana nde ni kuba kura. No tunataka atoka na ndio pia tu ana ndio akapinya abenga baada zero na ndo kwa mambo ya kale tajandi kaba mwega ndale kudi mtia bio na noke no bija toka bu ateto ya kamero ina ndala atu kwa ngoloki chonde nalete mjonga ona na kwa kaija ngelo mbala kuno bayi to tele kiedi kizwa buru muombia yo kuigwa bila kuwa jato lomba kaida kito teka la kolomba wewe toka lomba wewe njende kuwa ombela no ndo mabega manene ndo tunaona mtu wote kwa igwa na mtu wote pomba kule kanira ndo mtu kule kanira hadi joka ikama turunene kila kama tuwe mjira akile buru na nde buru watu kueleza teneti ete kwenda maendeleo tunade tunaenda kuleta maendeleo ate kole ina akaleta no kuona mama yola kaida nyana ikirere buru mama tati na ikirere mama otia leo etima lewe ate bato kala yola mtu akala etima lenge kwa mtu akala leo kwa mtu ule akakudangwa lakini na kwa nya geni no kwa geni ne tukieka kwa kwa ya mambo ya jaza kiti vile na leo ndio baadhi kwa magurungu Kamu lomba ka. Leka tunge to kitunge kabanya mwega ndale kudi. Jayo kyawe. Age atinye. No ndande aba ndala ndo kura. Anto bauka ga ndele tunge kwere ma. Au ga kawe la tumba kugende. Lakini ndio kwa ndakita greto na ono tongo kama ko kuita. Ato mwite to mwejara oya. Kutoka hivi anga to kaziya. Okay. Na leo kwa kaida leo no drone ya kwamba kugeli da nyai. Dina nde muntu na kulike to ndo kichoka na ila wetu na nde olika jira ketu ikadoki. Akulu jira ketu ikae kwa uwe ikae ku. Lakini ya mzee na ije kana ikadoki akaga ya kana kange tujira to tuna tuize. Takao yetu na ndega kule amude no jira to na da ne ule ya tira rudi. Ayo tanto ya kuna ila tani ya tira ya kwa ndo kuchapa kiduli. Anto kilomita moja ta kilomita ila ngatu.
Ibaga chonge. Thank you Saiko. Asante. Hello Wero. Wero ale. Hello Wero. Please waturingira thimo make sure kunize sauti ya TV kukenda to watanira boya. Hello Wero. Wero ale. Hello Martin. Oi. Na tole. Oni mbui kabisa mukoronge turare nao. Na kilemi kumalo itoktok. Sorry? Urelia na kilemi kumalo itoktok. Kilemi karibu. Loitoktok. Na drink kumalo itoktok. Na drink wa mujarawijo buwi. Na goni burambe enda kwira Meru. Ibabu dia bararinga kura. Lakini sometimes na moto amore kura. Kaina kiburi na iya mno. No umeuka kutoka ya mutongo yenu yikenda uitania nguna atongolera abangi. Lakini ukakoza tena kunyita ke ba wangu uitania ya wangu hena nyoka ba durine kaba ne Amero ya wowe. Ko litanguwe. Na kanda kota iba corona MCA. Biro ya tegera ke mempiya tu na leaders barabangi ya Senate na women rep. Atene simanya kirebo. Nanyanda arigara dazandre wenda kwaria musemani ona yura baragia embu ndo marabaya ari ku ageta ko yana dina Meru ge president direct. Whereas the president ari mawana ate tere musemani yu mawa kana eta barakanyize ari barakanyizi. So mamo to na geti antu bomba kumwandi baizi poram ndo ari tangu na tongire abangi lakini kraito nyake ndera umaitena nare bwira antera Ameru kawira atena witangu Meru. Nani mateka kama utangu no mbuge nari to nane. Anto wauge mtongo mpaka itangu no ntunyama muchokere tena kairi MCA no kaba patemo kono kile miswanda yake ya nonde ne mbuge kena pesa chumara. Tu kaza kweno ndogo nene mnomu nene. Okay, thank you bwana Kilemi. Mungu nako bali mko. Asante nawe. Together na hilo talk. Hello Wero. Sorry. Hello Wero. Wero. Oi. Hello Martin. Oi. Awo gora dole. Turare na omukuru. Ila yana majo sinyo oka. Sorry? Ila yana majo kuma zero tauni. Mate. Majo. No ari mtombo ombere. Ya itakrizo ke walo TV. Ekwira Meru kawira na gokiria kura guta mawa. Ya distance ya ku. Na ndera kawira dai. Na ndo ambiga ndo na MCA. Nyana ndo ute MCA wa kumania. Na wategera ugo Martin. Atubara von jaba guri. Na MCA na ugeta mazera kaziri atuba ombo kuruka. Na vera MCA tobe toka ala kanona ala kwa itina leta kamugati na ngawekera rami ngawekera kanda saka duro tusumbra ngare karoje kinata unaja akero akwa wakili sadia ka leta tere akaja etuga na de atoka nala kaire ata kura katindi kari sadia atunga ande kawela na vina otongeria nya kwa tuta usivi internet ya tumbi kutoka Meru akaire kwa tanyana memsi ugeza kuna vina muno. Okay. Na ndo pogeza mukuru kyama kuzwa ni saini to bakuleta dikarenge jaro ina sima ndene Meru County. Thank you Mate. Mewa tagari nyangera gracia to majango isira wa lakini wataka ambe tu ndo ni bari kiriye na nyuki bago to bisine sai ninge cha tigara cha muto beda to bisine muto na masinani na ndem dora na usome nyambe tia to seme bari ninge mwana ya kaire nyao amando na rale te ba million pote bara negre pogata nira na ndem mamu na zina tu no te brother. Thank you Mate. Asante. So ndirudia tire mutuma. Kuma nena thimu chiaringwa. Kumbika kawira nwe wireterete thini icio wengwa kana matinire kana maybe ni misunderstanding ya kwithira antu batikwelewa muritiro ira kwenda kurita ngui.
matini oma kethea kure antu kethea Meru kwe mtu barendete ikawira lakini thai kaba kuthoma na aba ukunuka menya reka nkwire kawira na kulukithirie kiwango kiotethi muringi kura thai mturombo mutethia ne MCA tugwatanira so kinya ita insight raia communities ite mutethia no ngatwachoka ndebene ire ba mutethia iba muringire kura na ba muthurira antu bakuruta bongwe so ibaranie na antu ba watanire barutanirie abongwe bogubwa mto mwicho wa akawenya ndona iba kura you can imagine even Lentori na raita nite muchamani wa governors kenda governors bawa na taba kwenda otethwa you can imagine Lentori is son of this well it is a great opportunity na advantage ke kawira akime aitete ke mutono ina aranirie nwenye one amwira thine na raire Lentori akime anantora but you can imagine atrari muchamani yu true so Meru is losing terribly bwana Jayara the politics kanambi tutea siasa jadirire katu kwaria fact kenda mumeru akiwa ni gavana ni mama no ntunwa batiro ore no gavana ni mama me antore Meru iba kwenda remwe sarakas na kinya kuina inero theri bakona hako hivyo bitu kwenda imuntu serious muntu mba kuritangwe muntu ratethia Meru na reka kwire Twaumire karaine turaita makarene turuma panne twaginya ndeku makarene kiraito atari wasio ndio iwast no ndo kiraito nereke wita nyem siesi akari abo nereke wita nyem peace ba kai akari abo onu telinda inyoma poni nyoma loi kabonde MP ma kenda na baile nominated kabonde bathuki kantu babonde bathuki Lentori utete akwenda for now dia kwenda na ritire mwana inchimbi ngwe na mbechire cha agriculture ikinyele Mumeru kathuri murungi nuo witirie mbia ni umwa turesha roku ancho nuo kari mbecha na asinde ticheta chie na manthu kathuri o no wo kunguta ino karuta mbia no wa kuthetera well mbia kinyawa kari agwata na kathuri mbia ikea batiende ko imiswandera kathuri no athureri egwike no ntuba county kuinto birabati kuthetera bia county no ntu no mbungera kwele mugongo so na bati ubithetera bawatanete na baitaneti so whether butuitania what will happen you atre utemuntu kuthura mama kara ithurire wengwa number 2 mama kana kirikento oversight mama abu ya rote karaka imenere no ntu kare baitana kia murea na bakambajetera sitting ko bakambajetera ko sitting no to abauragia bawe mbiroro to kuruteru are bachiruta no ti no iruti bamorio bara bakaruta mbiroro bakona no meri etandatu muntu etimao akaweneru are ikoruti muntu rimenti akaweneru are atako meja ruti meri etandatu etata eviri so mama ndo no bwa karongwera anturengi na inkwenda kudika ningi mama na ure na kwambiririo okolea kuma January Meru County lo yete kwenda okolea thai die kwenda into bira Meru County banjetiera nyoto kwenda kuibo wetu ira atire nkoya ku launch barabara hii imbarite na MCA wenu mpaka ndarachai imbarite na umbu ikira rueru so tute kwenda okolea batwe so mama na ithurite na wengo na icha thurite ke athikere abo ndo ibo bakaria kora ibero tererwawe JR kinya muthurale toka kwenda ao muthura mutumae muthurale JR diruria mutuma kuri untu bwa kwenda kureta ati itikia gavana ikikunenera kawira Mwangaza ati arrange stick to kiretikia women rep I don't think that is true munenera ego ewe neri nene actually when Martin kuna mandu jairi mpenda kuligania andu betu ndaberire ora mwamberio and you will bear me witness ndaberire andu baba tukuche batutonje siasene na itho tukatha twe losers ande twe siasene gategate ora ndabakana yangabera tugetikiria indi ikuturi thai bojairi mukuruji tuga ora mwamberio nkamwira atiri uguo koriru yugo governor na gitigigite ko imuntu ko ichuirite kwina murungu oro mbere akunengera bange ukarithia ukarithirie nthiguru ugo mwethie proud muritire ngugi ugitaira mu ondu gwitira mwana mwinge ngugi ukobithia muru itira mwinge ngugi uti obaruma nondo arenge kira kina ndetuge for example akaita ngugi tia were katuge Martin nyarengi jake jana muswada jwa supplementary budget akaikia no beta bakarega
tutekumenya nandi ibo bae mwananchi akaona akeja ruju kairi eja bera nandi baburi county beje ibora ugaira ntumbo bonengera mbeja no dusheria itekeria inde kwina milioni 10 governor atigete akurya no dusheria cha to gwitana chongo gere ugeni ni ura milioni 10 ibo kwanda tigeta atiriria kwenu barega kuga tutiramenya nya twa no guthia buria akareta antu 10 kareka tenda baitangugi menya to wenka ke watirwe CCs unda ngogwatera nange kwatirwe CC bakora baba thatu utirete na bange ba mumiru bange mugwanja bantu baba ya barege ba bange mugwanja ba mugwanja na itwambye kuona ndo aja kwina thine ere aiku kwina thine ere aja na ndi ugo titeku ere obwiri kwetho gita nonto tekwenda gwitaniria na baiku na ba bange weterete boja gwitaniria bo ibo ntekomenya ibaiku tezaza na o tekwenda gwitaniria nabo o mara ome utebarekani wete okigetaja ukerumana nimbuga gatiri makosa jawe jare komba ngoge atimenya kuremwa nio utumndumba kuremwa ingoge na wena advisors we bare au na ibathirikari na yugo andikiri bona yugo ubera bagakwira ugutikaraga ugukara utikara na wena advisors person na babanga bathatu bara babwiri kwetha bau ibaku nande babu obisi yetegeretwo andikiro bathatu bau nandi bara bogeta boga na tora mwirigi aratwirire au matini gakwenda kura na atwi right nande boka thujante to boka menyare tutithithio kana tukageta aja kawina ministry kinya legal iro mbako bori sheria riugaja manto jaja so kuremwa guteu utombekana matini utomba kuremwa you can't utomba kuremwa uremwa atakatha waitito na rana ninire so na nte mudimini no ndo na njewe na bawe bateke kuona gavana Kawira wira atiri arenda kurita ngwina ordered means na uniongo ya ordered means MCA sibete mbunge batunge sheria tio ba bonera borangu ekuritwa ni Kawira na counted means I mean awarded means kana counted means bari now bari represented to boko thro ibarabara bari mbungene and then bane kanere kire executive una ntrarega na thithirio na radio runga na akigera mutu antu akunenkanira mpara no ndijwagera kwaju nataka twario rongo Martin mutu ijwagera kwa nau na ndikethani hostile ria kwenda gwite no tutina problem nio lakini aire nio baba gwiri gwita no ndigo gwiri omukurukiria mbeche iwa gwiri gwita na chonare isasa wa gaite na admin na atangarira je kan kumudura na nti umudura but the thing yo matuto kwera na matini yatiri kethira ugo muntu ujo no obwiri gukurukiria mbecha kenda wita gwitano wauga ngaitano wauga ntitano isasa wani ende njoni nani no ntunguge kwa na gukurukiria mbecha ndo kunukiria wito gaitana weko na wo utarareta ni gukurukiria kenda wita gwitano ukwenda wita gwitano weta gwitano eno ate kumenya ate kuomba imokoro guoka ya microphone ni ali manto amutu tukona da mbetu ya kuthungutha ende mukuru nge odorere aringia mutu ara ke yoti mara wambira ke kwa mukuru abwiri kwetha munene akire mate gwita kurwa mutu nyana baba bagani ene ate ya kaliro tuwete amutu yo imogongo ndo nonsense to kali mewe mukuru gwita kwe na kiongo oni mate gwita kurwa mitu no mona mutu jugwiri kweja no anjire mutaratara iri representative ore kaba tetenya chibu kadha no remero buru no korerwa no ndu county commander kana county commissioner noe munene wa food aid in Meru teu no wako ya askari poketa kuga irio na njire na mutaratara yo county commissioner we co-chair oni kwenda kundifana njara kuron kwenda kundifana njara kidogo denda ati gitike te oversize ke mama kinto kuethira kire oversize ke uwe kana ote ukiumba iliraki kureta era confusion untuburo kuumba na brau we special ke ubwethe ke ote struggle mama kithia na aina qualification cha governor atebishana na MCAs ateta kenine throughout no ibwa donors bari yaba kethira to bichine oi muntu kumengo wewe kweli oi muntu kudwane tumanti on the siasa politics no ndo abatu thare obichi baraba ya ba mwithira akethira akara kena admin ba bakireta reports ya different ones bakireta reports ibo kario mambo iko hivi ari ofisi ende at least kedha 2 weeks akethira ntugo kweta ate ekumagara lakini ukethira re on the neome ore utobichi akinya nto babongo bakwenda okuona no nto bamahitaji yona baraba ina mathina yangi ya once tio ba kuona ri MCA babongo kwenda kurutania bongwe
bongware muntu akwona re nuntu bo wondie we akwira wondie kware kure antundra chetu ikimburai wondie kware kwetwana tunato kwenda mbasari muntu akareta thina cia weri gweya ya governor kawira tumenya nyakana kithia na umenya bwana Jayara atithira ngangite nara atibishana na MCAs kinya bara oversight wo ni oversight nyaba kawira ibo baba atikumakira inya kawira wengwa so wote meagurwa mwarimu no kimya we nu akumakira so kithia etekira iciewe akithira akiumba nakyo na itanite boboya na akarambia bathikirira otherwise aithwania imantu tu ya ituma aithwania imantu tu ya ora buratoringa siasa atume siasa jathirire ende thaini akarenthi athikire barathurirwo abo na baraitre ti aitaki mwananchi ambe athikire bau imbi baretete na batumine antu bo kuatea na rira baromba kura bairire antu bo baithithiria atea te uombe ndirite antu betu ndi baurechembe na onda iri murao so ende au ntethia ndi utethia ndu ntethia ndi kuria kione kiako benda kanya kwethibu no tu bari na assembly weto wibwe antu baku barenda mbi we wari assembly relevant committees yekiria governor kana executive wo waita kubwithia mantu yo no twende na 3 months down the line ikametiri kwa karinde matin and nande umete feria governor eu nande feria MCAs bara au 3 months that's their problem lakini supplementary budget ira ikethire takinya tie bati utongeria committee no baba bwiri kwaria ndeto jao no ndo bena committee cha health me nande jana ni betite kugoma babwiri kwetha batirimene bakona mandaitari problem no ndio tena mushara babwiri kwetha baije na mbui batirima nani nte kumenya baketha baimenya uria gukari na inathi neri kenda bomba kumenya uria bakagita atia baka solve that problem. However, we in short we are kuthiurunga game mwananchi no ndo MCA no we representative of the people. Yes. We are wengi representation. Me representation nte uga ati anka represent ya kimbe janthithia sheria imbwiri kwethirwa nkiumba kuga mahitaji jaku. Yes. Na mahitaji jaku na ndia thai menya it is not clear. Uria bareteri nondo iba bakurukagia actually antu bara bathithagia katiba yetu iba ijura bakuthithia riria ugogeta we executive weto chwe baria ukatara ba ministers baku ubarete kiri assembly kende bakurukia na nde uninge kurukia inkumenya ujo no kurima kana no agriculture imbije ujo no roje imbije ujo no kina na no kumenya the end of it all riria nkethana na problem ya kurima mbiji muntu rangeta kiriwe na competencies ciawe no ntuni ni representative of the people ikyo gyo maretwa kiuni nteka kethira komba mandu jaranke jajo kuma kimwa na inchi kenda ansovera post kidogo awa mutagara representative wa mutagara wa itaki mwananchi wa tagara representative ora o na ndi mbugire wala mwambirio gutumbika ende ko tumbeka nyo kuwa mama tena ale capacity no ndugana na yengwewe ati umaita narome kabatu wete representative but the capacity is there the kuga tena capacity na bwa I believe the capacity is there no ndo na ndo bare andikiri no to guita nguge wengwa lakini kandirie my train of thought ndiuga kana ndi no ndo ure no representative of the people amenya ugo we competent abwiri ugo vet ugo kenda amenya ketha we competent gweto obisine ra kwenda ugitate ikyo tumayo oni ntita MCAs makosa ginyani nini mati nondo bakujukia ndo bathatu batika bethera ibonere ujo ndamuretera thine ruje atumba na ruka na onda muretera mandu yakina atumba na rakyo then ni kumaanisha nti ukurukia na inenkeri ni marking scheme area ya ABCD ethero na miaka 5 nyomoria ena degree ekari na relevant whatever na ndika thanu nenkerete na oni ni ngonya ndi muntu kuthugania na kumbakira ate kugwata na ndi asko below pass mark menyaga kana tu so tukauga atire katuge ni nya baba thurire tu ire gituria then nonto yu ni ngugekwa korerwa representative of the people yu ni ngugekwa ugeto mbari on the arrange ministry anko ira the makosa kinya inya tugeta kwagi na court of law achindwa nonto re ugo ndeterete Martin ombira Martin wo karungamira ruji
alafu no tukukorokia matini atakurungamira roje ndikurega ukorokia ore onge atakurungamira barabara weto amatini ngoge eroje representative ojo no kubwiri gutaka kethera matini akomba ngogero e barabara na rero umurete keni mwamberi otemberete aka andwe barabara so legally it is not anguga kene ntekomya ke ligo jagon kadha ko tako gito kera yo bwana njiara nande no kunenkeri qualification chianto bara bakwendeka as a governor ni go bati to represent list nande tukwete qualification nao kweja nanto baiki utati na qualification ile kabo kabarega owe no kubwa governor nyingi ore mero marking scheme na kunekerete keri I think kida owe kunekerete kinyamu wa Kenya ati ndenda muntu ina suti na ina tai na ina dha na ina kirato kariu na soksi kariu bando ore tere muntu ina buruni na mubuto tambuki but you see JR to be fair dirikari ne bwetha road shuffle kako ndi babwetha road shuffle kabeta ko advertent rengi most of the time actually ginyare by the year reshuffle kuinera tutaga muntu as omba ku utenenkeri kintu gyotaga nunenkairwa eno tutuga for example kada CS na ara baruguru uteno kwetha kuna qualifications iria kawira dithetie itejaga chuga tantu iba apply actually turi ariria mantu ja CS kam to appointagwa ende abiri kwethira qualification kuringana na public service yana degree so na ndo etho ina degree no ntunguge ku policy level it's not implementation level tisa sawa na ndi makosa ja mbere jaria kawira thithirie ija kubareta bena ena CV iria biri ago expect kana ugo ko no wonete ba ikuthai ba beri bagwiri kwetha be agriculturist anga bena degree chiambite degree yake agwiri kwetha eneo na ndi kumaanisha ugo oreja kuvetwa no ntu bamantu ja integrity ja mbito choke tukuria na ndi ke policies chenini ketha we conversant ketha ya mining oru na than vision tato ja you no ntu no bwiri yeke tumambuga ku fail as a public officer is very difficult no ntu ina ntu bara we na baba agitata lakini no bwiri kwetha idea imbi wetete ko deal nae wetete ko deal nayo so na ndei ke tumaona bara yuke tumaona bara boitwaja bakomba guigwaiko yeje haja na no athi nyeri shefu nywa kendaga later on akabagarura dio bara bongwa ende te arete marking scheme that was the first someone uro advisor mwambiri yara no thukirie right auga kendanga transparent didi advertisement thidi advertisement bakinoti bange thidi ba apply ote shortlisting otembi ende na ndere uni ukaya kwetha yuni mbwiri gutara muntu na numpere nyomore una ndi ndo itawata interview panel na numpere antu bari ko expect ndidi bora ojo una niya ukwira anga bena suit bena ambi bena ojo tena suit ngakojokia kweri of course not na ndeko kwire ko kwiri gweto kaugatire imbia tumagwinga muntu ojo na ndi antu baba kwira ukora twirite tuchwe muntu ina suti twina ino more wabero awindira atiti atibwiri kwetho ena suti netho ena gike yake no ndombo muthami ngamuita ministry ngamuige enge tukauga okay ketha ibo uni na ndi no turi consider mantu jaja ende turetere antu bangi no sheria ne mbugete tutugiria tuchokera baiko bare so at the end of the day nige capacity kuona ni areo ni ore akia kuigwa na nkoro ewe any action karaka kadidu MCA batiompenda hapa kurega antu bakwa that is wrong Yogwe governor, ni ntiko mena tampumba kuera mwekurojo maita ya kungana. She is the governor and she was elected by the people. Te wiri ko kinya Mwangaza certain point wa antu bakambye ko gwimpeach ko nto gwimpeachwa no nto bakwethero gita ngo wiri itiaku uko kethera wererwe nguge ku ne gwitidia mbecha nguge itidia mbecha nguge to ne no gwitidia mbecha nguge no gita ira na barato tarite na barato andikite baita nguge u na ndetoro umaye bange ugo totigana nako tibetu gwiti. You know someone jiyara kethero akarinde antu achire maybe the nerama kabena kawira Mwangaza okilokera ni kwithirwa na kweria to shake the status quo. That one is a possibility, Martin. Na itu aretio mubango na joto is a possibility na wonda mwikira maxini wala mwambiri tukiaragia the same story ndauka gote unwe kombekana wethera mwana omuntu ura wa otariri kaire CEC no ato kwenda atarirwa kaire ICC kinyanje mumiru ngine tere ngirima kana jaire jau kana magana jatu kinyoyo yokire and she did very well ke those particular points na no kyo kinyamu meru yangwa anto acho okianto 45
acokeria antu kenda tema auga bau bange kinya bau bane nomba ko nya muntu na iteta ngugi muno mbiga gwandu akiwa ngaja bakalembe baiteta ngugi angambi lakini well they thought well kalembe no tuitera muno lakini endi nya mwana o mwakoro nge go nywa ate omba kodithia na inywe in the process onere ngugi o agete ate aitetherio so on that particular part I agree komba kwithirwa nyuma na aria kana ndere na no ndingwa Meru bakiuga muno mbuga ati ne ka kugeria corona cartels iria ciari ya mbeca cia county MB and all those kind of things na ndini okarwa nabo barabarene okay yani ethro shadow boxing baje to bwiri kwa tukimenya ingani yote kwenda no ntona yete kinana kina ingani ante kwenda no ntona yete kinana kina na ngani abo batumbo gukinyeria gutara antu baria ugote kwa uri otukwenda so at the end of it all in my thinking no ethro actually kwena kwena antu baria bakwenda kenda bethro be in power bakeja wa ma contract ora baeja kwa na ndia kethro ate kwenda ende ni mati ndikuria atiri are ange mpumba gwitikiria na thithite bura and this one I'm telling you that one of honestly imbije kinya bishops baitana iria nabo itenera campaign nambi na kibaeja so many promises and things like that na antu kiumbe nabo angatoka thithia angatoka gita kuma tonyere that is 3 months ago 3 months kana 4 months na 4 months ago kinya thimu yawe mwatarara jukitie right so nande the question here is I mean really were you telling us the truth were you lying to the people katelba utwerera re ibakama kana iborongo tutekwerewa na bawo kwenda twita batwitera bawo batetwia obinya kwa kwethra we open ugatwera ngania no ntimbije o atia niki no ntubokina na kina o atia no ntubwai no ntubokina na kina kenenya tungo twethra twijora wiji so it is as basic as that duria mutmo bere utamburia kama ngere kauka jiara kidogo especially kwa story ile terea na ni ukonfisi mwananchi sana na community ikaona asif yaka kwina umana kutena umamati yitoro cartel ili yetware umwe ni umwakure arugo umwakura rugo nkundi uko kuranwe batu cartel okethia kwina cartels tubati kuro imutuma tukero ingania bambite uchunguso baturua yetwa cartels just yene ole oni kurethura mno ante kwenda nyori ibwa tene county no ntu wanu tu turengania kithia kwi mwambo kuira utaturangania tu mwamba na kuwa ni unanona atuita antu bonde cartel temeri contractor ai cartel kwe contractor bari te ngoicho na uma boyeta marandu bankine na kuna na the more kwenye ivye mwananchi omurigi kurora no we contractor na no we ito tawa imbanki Diu waika uchunguzi meari ithire thatu wikirengi thatu yo chunguza muntu ulu ni rorano karu itite ambere banki no kete itambere omuinyelia na rira ya wa contract atari cartel maratathi no yuretie bina uthuretie tegero tuone muntu uria ura abati urate bati nwe uturengania no okundai watura rietwa cartel timatini cartel timutuma cartel timutu fulani kundenda mama kinyantu bakiwa cartel anga mama na riete amba ange MC aba ndo kwenda kuya MC ka yellow inotebia nekro MC fresh inotebia alokitirwa kutwigende akomakirwa thirwa rweru na njagi na nenkerirwo inde mama ka kwande uko nenkera rwe njagi re inawa ikirie inde mama ke itakinya ke mwananchi omure inda nenkere matini rwe njagi ibana banywete kithe ikiurie kiu twinde tukira na MC rukire na tukauwa batekubwa lakini ndo MC otebia nekro matini kako mblemo very fresh certainly mutuma auchokera ati mama ka kurana rugo like kaukira kintu tekyo zitso actually what nkuga adire agwiri ku realize no governor adire ukaja kwithirwa unindi no authority no bisiire nenkeri ekuga antu barabo nde mabara dila na graitu bweterete to pending bills cheru che investigated na mbitu te deal na abutwi tesa so to abukiri abo agedata bwari wa marando na to amenya babu witete ngugire igitete ata it does not take too long ko realize nyomore baya bakauga oreo me you don't have ugeta ku defend continue bakauga matini wogo to akweta barabara kana no weikira ito barabara bwiri kutere milioni 5 waka milioni 2 tutije na ara wigiro milioni 3 tuto kwangu genge utambite otwira mantu jai hakwenda kwena makoza jara Martin he is within the law na nde atwira bau na nde no atwira na nde makatel jara yara atwiyaga na tuto kujenda kairi akegwa na nde baba ibo fresh ibo turajithirie investigation oje na ai barabara na mwananchi no yete akathithi akataka
na barabara uni akibubu abantu betu kanete akitotenda kwa antu jabau no ntore katuge kethaija thai anga baichiangi na company ingi ntikwenda kugweta muroga ya kankuba market ibaeja wa inyango gimo no ithirikari na kwina bange betu anga engineer anga o akanjirero ire na atunyirwe contract kinya ibicukio yitarera nyini no muntu ate kwa kanjire gitata egira kana nya jora wa kethaija kuma gitue kiaja kwina mbuga taskizi ara muntu jora twatirimana no barabara na kaire ake miaka ante kuthogana ketha mumiru amutira ngui no ntu itukuona nguge wate nguge kugitata nguge kubua qualify so gatwira ntu jaba gwaturi antu bakinoru kwerire barabara kuma aja gwita aja muntu ujo no thithaia tumwe nguge kaire antu bakwira ari gutebua ka barabara ya kana ndira ate ku qualify no bisi nayo na mandate tumwete she is the governor is as basic as that tika kuura rugo getwiranga bane ambanga bauamba baundo bisi wene ore ngao ogomura yu kiugambu bauamba no te mwamba wene no te mtu wene no tu otonia bado tu amati no kubuga nyomo to Martin kinyatha aiye na that particular capacity murungu akejo mutethia murungu ro muonekanire ya mbere amuonekanire reja iri akono gwe senate akeja kiambere kabisa gya kuthithia ndio karendi kuruna ndakai no ndichietu na itutu bayete no more okejo utinda gutweja ngono chiana betu ugitwira ora bathuki ari no ntunyagoro eto na nyabo ibao ibetu na yawa ate agogutro njeyara kare ni ntheguru bweta bugitete bugena ngwataniro batu no ntukio tuguchwa tukingi bugena ngwataniro tumenyora tukaita ngugi on top of that makatel jagu gutwirira no ntu capacity tukwete na jo jasoti alafu choke orungame utwire categorically uni ndengania I stand for A B C D nante thithia E F G ire thitha gwikira ito nante thithia H I J ire thitha gwimunya uni kathithia bobu twethe tukimenya gavana na twirire o atithithia menya keja kaumira point blank Martin agatwira atiri arume baba uni nteba nengera ward fund utibyo nkaba nengera kabisa ende ward ye muntu nkaminengera milioni bebute na milioni hizi nkala range mwirora nkuthithia na choke ndagitata arunga maira omba kumenya na arunga maira to muthura mbere makatibe tu mwitikiria kweja na mbecha kana kuba na bo nyabo baticho bagwitia au iba kwenda cash na ndi barenda kiberwa atire milioni 50 ikeja ntwana na kiri nyaga ya atwira ntibetikiria bauga ore project iri kathithwa ende akauga nkeja nagia nawe ino nto representative of the ward MCA no representative of the people akauga nteja ganinka rero kwenda kuthithia nyomo nkeja nagia na muntu uriko ura bererwe i control of budgets berwa riria tukwariria mijadala kenda tukeze kubukikaraje kabu maendeleo sorry butika karaje kabu intimidate citizens bakwenu bugakaraja raia so nandiko maanisha ni gavana uwe na rodha rakweja kanwe chairman alafu nani yaketho akira yantu betu batu tukathirwa ka barabara kana ba musupport kana bakarega bamwira ari kwe MCA kauga titubwira lakini rungamira tuthithirwe gaiko teka bo mwenga abo mwira batu turungamira twambe tuthitwe njiro ruji kana endi ka barabara twambe tutigane na kwanga kato dibu anga yukirwe na bamwira hapana ari atwambe twakirwa kuthithiria ndengu kana upaka ira ndengu jange tukagita tukayine pakarega no ntu mwana inchi jai jabo na ndi kuma hau ageta kurungamira murandi o ndengu no ntu nakomeju antu ba agitira na ajwetia agatu yuta yantu ko chionde no ntu naigirwa antu bakiro bagagita na ibete kaniriria za representative no agechoka gwita kuthingatana naye hakwende kuota tanabu ukona manzo yetereja keja clear ito kuona ora kubwiri kugitata kuthithwa so batu tukira aja ugo kejo twiranga o anga bana akalia ngabito akwira kwe chunga sana njeyara kaire njeyara kule kwenda kuongera kidogo kwina fia ya MCAs kimanto ward fund tikaba uchitie mono na tiaba ina batacho lakini fia irero njeyara ucorrect yau tuende ward fund ira maana yako yawe MCA na ukira we yakwithirwa ondie tu itakuringire kura muno ende umeta wita wikire nje yara mbecha nyingi no ntobonene no ntekweta akuringire so no tutukumya otinga mtodura wethira atina strongos so kwina fieu MCA bila kuona kurwira muno ni antu abatege otaganywa banekirwa kintu kitingana ne akabarabangi so kwina ntu bwega gavana akarite ndine MCA kinya abairo otebyo bakunenkira byo wand fund lakini bwinde kabwethira equality bwinde kabunganania wenda kunenkira obidan kanenkira kanenka wondira antu
kuyo kara oni ndetera burambe dirarenge matini wana ngaro binge ono ngaro binge oni otebyo ndrona wondie kwa ambia kulameka na kuteta matini nyaba kara kungananwa quickly nyaba kara kungananwa me style ni nyingi muntu no aja ka wadire batwe in Meru kwino kuna thine roje akera MCAs ba ambetikirie ni atire mwaka joju mbitikirie ndil na thina cheroje iria chie west na au east na ambi na whatever mpambendirani nacho alafu nande mwaka joju unge toje ke barabara na no komea tota twathirie nyomore iuchia roje uni menya ntethro kibionke thwange expecta no ntu nte na thine ntena roje na hatu itikaniritie na nirire nkeja kuthirwa ngathoko anga gwakirwo ambi na gwote kwenda thoko na gwogite ate of course omba kuza gwibinge kuthirwa kidogo lakini hata kuga the made ira twetaka the flagship project akawa flagship ya kwa mwaka jojo iruji yaki mwaka jojo unge imbuga ithoko cha kwendia gintu kina no etikaniri nabo. I think it is not so difficult to do these kind of things, but unfortunately I decide kanorirwa jonto ukaraki urairwa nwe munene then akono direction ni ndaka ikamuonia direction on ndike dharate kubonia direction then they will show him a direction. Kurukira nambe uye TV ne kuna kiri Facebook of course na kiri 40188 nambe uye tena mari lead man aruwa what if wanataka pesa of which ni pesa wanataka wako na njaa sana wengine hata loan ya pesa wameomba ya campaign hawajarudisha. Itonga Jakarua for information if county is dissolved, Kawira will not be allowed to contest since she remains impeached. Well, these are the leaders we want to you to be bringing to teach people. Hongera Mutumana JR. Ni Jackson Mureithi wakuwa Cops nanoka wa MCA wako na personal interest. Last regime MCAs walikuwa suppliers and contractors. MCA wame mama amekataa hiyo akawa court will save mama Senate tumewaonea mbali. Nawe lead man akawa Gembe mmekumbukwa okay. Lorenzo Mike akawa kwanza alikosa kufika assembly ajitetee kati ya wale governor wote washawaipitia impeachment. No one has refused to go to assembly but madam didn't. By the way JR is this untubo Senate maybe yombo borifa kwithratina rere yes ikego tumayuange kwera story chia administration ntakuona kwena thina muno lakini yewe ko dimin bange anene bange antu bange batari tiri mweka na jaire tete akithitha yu na nkwaga okinda ugire kai last week okay njuge na advisor kiria ge atumire arega gwita ikuonania ati kwenda guitaniria ngugi na antu baiku menya aringita bakarego muthikira inya twingo turingita tugita na muntu akagerio mbira ngabe thirito be biased angambi and all those kind of things no ntu ni live ero ni mekirite live baringita tukona ora ba mutriti kada ba muingira o mekairi kana na tabaka agitaja tukona na tukaigua no murutere rwawe no kugita kurenge umanya thiri mbuga on that particular day kurenge umathiri na mantu akagitaja ngwetikia Senate ga juria yani ugore no ntu nweterwo mwekuru ni ata no ntu tetere auge anga itawaja anga the bias anga batempenda anga ambi ndi murume bi babali nyoenda tu save na no boga joka kibo buita kuthithia na bori batithro bai bias dio ora so ora wega tutethia tukwinge wa netu batigwa bacho mutoga gutabora na ndia akaraga gwita Senate ndi atia ora rere wita Senate na ndi tu atega ba kunja au kwaria matini ba kunja nguo au kwaria matini au kwa akaraga wita Senate anto Meru na bati kuona mama tiga to muonela na nto nkomeana thikirite na nakuwatch advice yetu ira nene tikurwanwe na te umwenga no to onde mutumenya kamwenga goronko yeteke aini lakini bila tu na interest yetu muno ba like leaders itone gwene kuruteka na bila mwananchi aringire kura na utatheka ya other counties no to njoyele ike yakurwa bila biumia nyanki dai mwananchi no ethinene basari ituraingira utebyo turaitata turona Mwangaza hii utuntu mwananchi akona kukiendelea mama yake awito Senate akaithira kumea ateta akiawi wa terenge wetake mwananchi no ntu Senate ira ni eki mwananchi yona thina yu
kithia ni ikobua so kithia nurekere no muno waito court ukora wita court na bandu kwenda uchoka wira ntura utemwamba no mwanga wite court you prove utemwamba kinya we mwamba wombi kana convince them that intayite na wire kama wage Martin ara kumba kujira kuna technicality ikaza batamu samonere ibaka kuza batamu itire yani bakathogania aya omena una igirwe ibakuibe na muchemanio na nabwiri kuija witetera akaza niyo yari assumption yao then technically they out actually wote no motion yedro itite you see iba site barua na barua inaandikwa actually ni wakili Elias Mutuma bawa yambari court still their impeachment so mama teta non to MCS first of all iraba kubwithia ni contempt of court so no reason ya kwithwa atetre so okay kwithwa ayeta senate na impeachment no emoye is the double speak and either argument either area eta aweri weta kwa advance the same argument and to baba according to me kana my understanding of law and my advice from my lawyers kan derwe uninte bweri weta nyomora on to these people are already acting in contempt and it's up to the Senate determine kadra area ko act in contempt kana te ko act in contempt and by the way it's a very strong whatever non today unfortunately kintu kira gategerwo muno na kira jakoti tagaira muno ikethira right cia binadamu na wewe ngwa ikethira ichi akiukirwe mandu jange jonde ja public servant ja wi mandu menya either discipline ya kuinga muntu kana ambi lakini menya the right to be heard ewi kai constitutional rights yaku constitutional right jora yugaga ugo tumba kugwatwo karako police more than 48 hours no ngakuna special reasons ngakurukia 48 hours the most interesting thing actually owning ya kugwatwo na ro kwe mandi kinyo thitheti ata ngakurukia 48 hours wakala batira ta kotini kuromba mathaja mponga ongerwa ngaikwa the 36th hour and the 48 hours ngaikwa the 50th hour igamba yako no ritewe no ngabe ito ngwata kairi round ingi lakini ni kedha a double tragedy so it's double tragedy ka double jeopardy ke in law so it is very difficult yani weta ugate mtu mbongo ateta mpingira nande urantu bathe wegitara moi atinkara no ntuko itha tontike joko tini are murume gutebua so nkara ya gothikero is a different story Fred Magorwe alikuria if worst comes to worst, JR mind to contest the governor's seat. Can't you get away that one? I'm going to pull you. Really? Hello. Please, what you get the money so TV cookie that water. Yes, sir. Hello. Hello. Wati. Oui. Habari. Uko ya mukoro. Nkega yobu banje. Ba ukethe kaka. Radio na kiogora ndiro tero mawa. Kiogora karibu. Koningo mentero tero igoti na iwe kiantumba kuganga bana naone kugira MCA ambako za kiruka. Yendo kiambiro kaita kwetu barabara ile kile ipinya yango atalenda kumu yake hiyo ambe akala gitene. Ngote kya MCA ora jena ra kinjite MCA mwe. Ora ito ko rojongi fatonge aruteta faka eta faka ken. MCA ora alikuwa ai na ra kwa mbigo rufant. Oye tarulu na ro tigeriwa ai kuna toka ka atu gambe ataiva ai watu nenkero ina to gaita mbesa indi sia gutega MCO au ganda ndai yaliyo pegalo kunyala dolare hivi alafu leke yendo kenge mbeto atu atrimo ankene jwa nyabo geta MCO abogeta ndio mkei kuna rojo na wala fandite kwa ile ndio aero musa ango tero uje kuri oye taruta airo alero jumwa na rwambeje kwe mtoto huyu agambe sia ila agateka kitendo cha wetu lutangu teu ina akombo fandi roje taruta terumbo teze mtoto kaire kwa ile teu alafu kaira kabatiana ndo aiza yente kenge kaira te ambegiando eva hiyo oiwa itegojo ambele yendo ana Catholic ajuganga baguyanga ipundike aye na enwe yezu bale
Uko ano kwa na manto jara udibia manto ako bibia taka kwanda wifa ndio wengo. Ole dai ndo kenge gatuge toira kato kuga mo tatu kwanda utani yangu nonto. De tora ekino luka bale gaire bana nini. Maria. Oira ata kinya na tongiria ba kumakalia bezi kana ikaunti Aginya kita beromba bersama, jadi orang mantu jauh kaya tu beromba bersama dan kaza account dia tu Meru. Oh kaya ni orang pembaku, kaya kakak, ngatu so mutong geri onjo, orang bawa tu kan minggu dah meringire tu pula, lagi saya kena soka kaya restaurant, pula kau meyakini mana. Wow, okay. Thank you. Asante. Hello Meru. Where Hello bwana Kitunga. Ui. Bitawa Joshua giri mu mugiama. Joshua bare karama mukuru. Amaito buiga pizza. Ya veria mu ngire rawi tawa mutuma. Okay deka. Na nje yara mukezia. Okay deka. Pombere. Tego mantumera dieta reko inondo wa metambo. Lakini ndiwa munafiki lakini ambu muichethia boroko nagari tukwa gari. Igonga bana kariu ala aichethia bura onoki bura mutumeria bura endete anto lakini tibwe ko kariko ari tibwe wari oguru tati waya weta maua ari kana ina maua aita ga ndendo baira sore 70 Ezo la 70 ari ikia kaita egoji nara rura factory Mario erio akaua renge ne katero nyinge impero ikiro nkaethira nkiendelea miaka na ntiu maru kana auke ia lenya muru wengo na mwerukirite nonto saulo ura turado ba mama ndeko murungu ari omwerukira atiririe miaka 40 ari unenene mwangati gwera atire ugeza mwali aragwire irie ire kweyo kwa we na bage baile wichezia kwa wera kuonekana kaitene kare ya ngavana nonto na reo mandera kwenda kuona ni ati ne kuroba kutulumiwa otobwire ekuru ibo bareta antu ndi ne ibo baringia ache twinda gutiari ne ekuru lakini wichezia kwa wego kinyete muthia wichezia kizani we mutumeria lakini ondo mutumeria we ndi wiche baite kana yani we mutumei baite mutumu ore au na kumenye baite mwana ndi ndo amwareo no kwelewa lakini Jose Mburaji kanije menya weto kanije mwana mware ende mrango atakuwa tere ni short no kuelewa no kumenya otewo burugo menya kwerwa atinda dure mzie go twadure batu wondia karama to honorable James Mungathi ari go 2017 na 2017 uni ndare PA wawe na munyani ware ngavana on that time batu itoriteri ngwe tempilokia milioni ya gwe yana na jiwata jibitare karama na orange generator na ambulance kwa thako ni na thako ni gerika buro karabati to teo tala barabara ikienje na bibia kwitha jamanto hiyo ndani karaita cha county na ndo bara na bakawa ngwe kwa bombere kwa antoba Meru kwa wangwe aithire mukatero aithire no mwana Meru raka wangwe kwa ngai mwana Meru bia ungachira undegere mindeo wa karama inya wachiria we auge weru no ndo akarita ngwe na mbecho ichi onda wachiona lakini kurita ngwe ikarito ngwe ni antu bantu bome ikarito ngwe ni antu aindi ikarito ni antu achungu mbecho iri ochi onda ireta na ivingi bibi arire kiraito no ndo kiraito ngwe chi onda ita constructor ni antu ba Meru no ndo kupira ite constructor ni antu ba Meru abia uchi aturira chi onda ya ndo bwa wengi milioni mwanja waita kwethira ro kwenja imuindi mbia huo tera chi acha kama ngai bitangwe mashinani kuwa kwenda kwera kawera for free murungu na mwerukirite narukire account ya Meru pasta mutuma uramba nenta wo mutuma ore au wonto ethingia
ai nambo nezira yende kanayo pasta kanyogage gatina ndandre ira kurita ndambaika wenga bana ate joka na ile MCM so mera barona tote joka na yanga bana bakira baita sembuke baraura barie lakini za inga bana nueta achara MCS na no tokona TV na boya ile bo mucho kurangienda gwankiwa TV ewero tafadhali ibabwe zai uteve wa Meru yara ya kuendelea nara ya kaithira yare wethe bogenda wa michamanio na mabote kwenda kwa ciniki to kwa watabare chentuko uraiweta na mbere na otefeva na ote mundu bokumeneria. Thank you. Itomi no ntorio arege ya kwario na mwari bia tuwe kabira aramwe ote utethia Meru bo ya buru yo na mwari bige ya weta amo atuwe ka wana we mutongorio ande no we na biashara inya ote bunge umenya weta bora iwe ngo ichiza Meru byo ndigo gwibetheria we no ndo bwa kanya ka Meru na nyo ibyo byatomira ithire reo na ita o weru na weru ugwethera bugita kire antu bonde na o mwicho members beto ba Meru county ba Meru antu a Meru ba ante bo a Meru ibareke kwa blind ibatuika ba ekathia muntu kompano kutuwe na area public participation ni karamaka ni zene yeto irambeta ya furunguspe yire atuweka nu MC woni ngari mvyo wa une nkuona da komi na yile bwana echunge da komi na yile mweke Roma ngavana na yire karama na mujamani yoreo antu bage ya no to bakamathiro antu ari ya ge ya mujero kunia ithano antu ende no to bo ge bora boi mature ne muntu akavania ga na ndrebe ye mujero no to yegi kunia ithano uri wende bokambiririo kwitho we uke kwarirua bwana azifiwe muntu wa bwana azifiwe bwa mukira ma no to tiwa bwana azifiwe oni ni ngondo akanije kiro lakini otemeyo makena na mandu ya bwana azifiwe no ndo ya tukuri tori oye gina ka county government ke 90 ka 12 billion 12 billion yoke ya kuchirita mbeje chemechara no katambia chibitari mbeje ya utiara idiara 3.6 billion 6.3 billion yoke na kaira MCA million yego miwondi na iwe ngoko ya kuweze public participation no tebyo chenje kemba jetira gira ito atire watu eka wetiara na balance ya 3.15 billion idato na million yana na 1 million MCA kuria mbeje uche sio jetiara re unenga milioni uche tiara china chiaita ina igarita ngui ende kendro karaya mo ibura ita ena kiondo kya mbeje bo muwinira na inya werua au ango ritangwa milioni maana ile katukua utungana nuka wira kwenda kureta kwenda wichi itharieto na bwana azifiwe rieto na Mulungu aiyantu na ndau endo beta kotini ndeti yare beta wanjonzi agrimo mukiama ya kwaria iyama na ingiato. Thank you very much. Thank you Joshua. Asante Kiremi. Wow. Atu kiingia mwisho. Hello Wero. Wero le. Hello biso kana kurobau. Ui. Tukanoga mono Meru na gwe muntu are agweta skulu athoma correspondent beta wa Kiremi kuma West. Kiremi. Na ndinkwenda Mulungu aramugarurire gite. Atura kwa jantoro noki atabatiria mwana atadithia no muntu athika kana no mbinga ino wakugarura akwiraga Islam I will revenge. It doesn't matter at what time. Antu na boy batire kuwa kawera te impeachment nyega irone ne akosire makosa ni makosa ara mobila yure gono yure goto ni eno ya ukalile. Okay. So kawera natika kwa bianto kandrama kwini wa wetu ni age heshima adhane na regulations ya county assembly mawala ya county assembly norote komea na atu harate kawera Kiremi no ko ura tu wa mkoro kawera ni atu no pedwa de correspondent tanto mangwa kirajine atagoma nanto bitajia roto kumoyo na bi nyambe takaida so kele kiradi na kulinganto ndi na me. Seriously? Thank you Kiremi. Asante. Kata bila shukuru mtu tukuchilewa atakuwa bange shima ero ataweza mkurumata ajiri ngambi na ndi kate sala ni wife. Okay. Ndio nganga ngamba kwa kutura janga jite jana mano mtangazaji kana ambio la presenter na kwa ni na uturumi au ndene runinga.
Kawera must iriba must na uni ngenta mononi we areta uruma kaluma bishop mudamu kule ande as a way to talk with them kazi to talia tota Roma piara na ndo kanso want baruga ngaton to assembly to impeach kama impeach na is not the honor of in Meru na itabia na mawazo ule tomononi atapata kwenda kuuga. Thank you. Asante Kiremi. What? Aburie. Is it that bad? Kututhongi. Kuthoki pio. Not one thing. Antu bauti aturare hapo. Ati akwende kuiboto ariti hapo. Lakini muntu ina metho na mato atira kumenya atira kuthinga uthikira mtu akiarakia ameinturika kana wona metho me mtu munafiki. Mama tutikwenda kwaria ciawe na hinya kai kwenda kwarwe nyumba cingi nontu ciawe cia kulukithirie nontu mantwira aria kaichanganya au akaikana utaibo mukia mari akuwa sore maua wakinyego ji ugaruma ugaruma no eta nambirwa sorero kuwete wamenda ilutirengi so kukwendekana uwe sore ringi ambirwa na no kuroro tu sore ri kithete ukure unafiki ni tondo turu marengi au ni okutathira nabo mwicho pura mbeda kuwa uni muno kenda jeyara haria ukenda ku atri mama kukethira nairawa kana kwi muntu ombo mwa device na mwe ndo antu brabo ndo muthiringitara bo thai inkona na antu bate mutethia bombere areira asingiro losers antu brabo engiro itene bio muno brabo engiro itene ibo bareire ba muthirunka bara kuona baite signature baina interest chio kano acha mama na baina maruru fulani muntu aina maruru yonu anchindire ende muntu bate kwatanira mama can take advantage ye ndweru buru uwe miaka 5 ethiro tingo wetete ate orutete ni interest nyingi muno ire irio no ntondo mama ka kwirwa sa sika uyo akeronga kurwira for example nkuona eteke akugire mweru ari kiri vacant ete uge vacant eru ari komba thanya kwenda kuria kweleano no nto anto bara ko yube taira bona kenda baita kwaria so eru ari bamba thabero te bibirio bakaibwa thina iwe matete sana na mama bibi muthironkito te advise mto wena interest cha community ni imato na anto chubobongwa baina maru abraba chindire so mama kara kumenyera anto ba bombo muingithia buraba ingirwe abati uchoka concentrate kurethirwa thurwirwe kionje kurathurwirwe mtu atina akiri na mwite baranirie barutanirie nguyamwe Meru ite nambi na mbere nonto maya yonthe ikenda Meru yumba kuendelea tikenda no mtu uri kwethira aina andwa nongi is a hilarious one kuma kile nyambura ari kithirone aruria Martin uliza wataalamu kuna uwezekano Mwigembea kikula ikundia chukue Murega Baichu kama deputy ama criteria ni gani ya DG? Anything is possible, Martin. Goto adejukia. Actually the most interesting thing ni ule kinya sheria ya just kidogo no ndumenya kwa ere te lazima kinya governor yadro na degree so but of course Mwangaza in this case the kukia ko happen Kawira ko impeached of course no Mwangaza MCAs boba kulukia deputy governor na ndebe akakuria menya ketha no mo point to go mo point me gindu kimono kuruku gindu kingi so go mo point vandu ya chokariko ne wale ya gwataka ke jare go tu oyora jawara bas so ko bare ka kwa chokeronge gataronge mwanko eventually betikirio ora bakenda so no ndo bo akurukia aro bwana njiyara nkurire kuria wabo kwa kidogo agachoka atia na kethira ina mantera ya kwithira atumirite obichi bobo so already uri contact yewe we ari muraga ndiye dai mwekuro muraga kugira kana muraga kugira we mamanya muraga is not a public officer katu ikane weru is not a public officer na kinyagi tikire ke era wake nini honorary ija menta tu yari ugeta patron wa Jora Kalonzo ari patron wa scouts. Ma is an honorary seat patron mentor
bomba kujoka ali anto ani kadha yana jaba uko dila na baba ba scout bakona kinyabo no baiti mwanga baka vice president. You're just like a mentor. So teka ya public servant. So tikyo kiumbo murigeria ranonga DMK tukude mirwa kiwa you know MYS ne obisi thirikari does not need a patron. Martin, I would beg to differ. Yeah. So is many other places. There na mentors. Skuru is a government institution. Na ibu there are mentors actually indikana ya kuiro tukumeka CS Kobia wothoranetie Antonenya ingwetikinyekera itona thiyau ageta agachwa mtu eta mwethia patron wa certain school kenda emuntu successful kenda omba kusaikiana bau bomba ku attain certain standards. Na number 2 kinyoke ya kwetho kiuga is an official government institution ngeja kwetho oninde an honorary no tuko for example ja re Kenya University kana ko nyaba masinde muriro barani begara magujara na bakaya wa honorary degrees bamwe and all those kind of things that kenda bai bomba na aero honorary the other day no ndubagwetho angaye mutongerio mwega gwe and all those kind of things, man. The question here is, Martin, those are ito mwethia muthomi. Ito mwethia muthomi lakini ana honorary degree and ito au honorary too. So ataka kwa muthomi and is not even an alumni of that university. Yeah, tumba kwa alumni no tutaka athomere no or anything like that. It's just an honorary degree. Kwa ono au egwetwa. So kambuge atire provided gutena documentation cha kuonania mureka na andiki ni MYS agataro ai mentor. Na it's not a permanent institution and baba reja for 3 months kana 6 months bagachite they are not also employees of the government. Okay, because employees ba government is a different story. Lakini taka ba andiki ka ba jita go train. So the secretariat kana the administrative wing ni otumba kuwa is government. But they are not government. Nteko menora ungempomba ku explain lakini to be very honest gutikyo legally kiumba kumurigiria kwethia nini nonto kirage atumira ba change that particular one of course kuna debate still na ntije kadra nini ene etere through uria katiba yugaga apart from other laws yugaga mtora umba kwa governor no uria umba kwa MCA na MCA ateko need degree. Okay. Mzee Moja ari Nairobi arudia Jambo Weru and Martin. This is Mzee Moja watching live from Nairobi. I will ask the panel if the impeachment of Kawira will change the matrix of Meru gubernatorial politics in the event that Ntwethinki becomes the governor, meaning all corners of Meru will have led as governors, and 2027 will have a fresh politics gubernatorial race. Akawa being that we hand Munya in Tugania, Kiraito in Imenti, Ntwethinki ni Embe, akawa all have scored and hakuna deni ya any region. That would be true. That would be very true. Yeah. Na actually to some extent kujeta kukariko then kagen kia open utum mba kuga tu tutakinyirwa karata thigirwa bwethera bwe blame wenu kethira tu abogitira bangina baka blame wa kethira tu agitata abagitira. So I think no change matrix Kenyan Meru politics. Yeah, plus bore Kenyabo bakera Kenya da ikiume kimwe. Lakini according to the law, according to law ni atekurukije miaka ire atetara kwacheka adhiche bora. So na ndi actually au nio mathogano ne jakwa ngeya kwetho andika wira antu ambitho andina win lose nura antiko the implications chia vacation of office kuma kiri nini mbuga by resignation and things like that ngeya kwetho yoni kawira ngeya kuonoka bona ngona antu babo mbombi impeach no tunande thai it is technical au mire resign thai na impeachment ye nini no decide kuthikira kinya theraje story yaitu kwa chia bacherera iko kwirikana utebwiri kwarirwa kairi lakini but that one is a commission it is not the senate atebwiri kwarirwa muntu urisignite utengugine na because so advisor resign oni keja kwetha yoni we keja kuona antu bara bambigie diente na weru na umbere kandi design kenda bomba kurunga makairi
you see no ndo akarisign narua mbu after a while nania uwa kwenda na ndeja story uwa kwenda tu gitaburea katuringa kura kaire lakini na ndethe highest possibility is MCAs ginyaga taro round 2 kwato bwakethera no ndo batethera bakugitatia bakwingwa lakini kenda omba kurunga makatha 2027 akaja kuona kia gamba whatever akarisign kawa kurisign. Thank you very much, gentlemen. Yes. Asanteni sana. Bwana Mutuma. Kwa kuwa bapa ndakuwa tukinga. Hatukuinga mwaka actually. Mwaka January. Yeah. Nande, oni bramba bakua ambere impeachment ye Mandam Kawira. Badi to bawish anto ba senate. To baira bakendo tuchokia thinene. Yonyo message bobotom. Bakia kureka Meru ichoka kithinei. Nontu githia thinene ra ikuthirira Meru. Itere ukwa ng'ang'anwa struggle twemethiria. Lakini nontu ikurema. Muntu wendete Meru akenda tuchoka thinene ringi. Either mama ane kaneye wengwa before that awatane na MCAs. That an option nontu antu ibakumea. Etona ni bruti atu na thinanwe. Ake akulwa ruare akawa MCAs ibeye kunyenyekea. Ibeye twaranirie na tuwatane igire ntu mumwe. There is no problem. No te mtu ibwe na thinanwe kuendelea ingavana. Lakini akethira mwanka kwa kinya mwanka Tuesday. Bando atire nyankoro. Na itaruri onde ai inkuwa mtu endete Meru. Na endete nguicha Meru irutwa. Akia kulwa a support ontobo. Namba 2 mtochi arimuka. Akiwa manto ya gavana ni mama. Na akiona aburu resources kai kura. Other counties kaba ku launch manto. Basi zile mbaride kaba wekira mandawa kabuithia manto ya other things. Na kaba watanete barabangi. Ute leadership ya mtu umwe. You cannot lead alone. You lead as a team. Na nguwe teamwork is more easier than nguwe muntu akiruta wenka. Kia ina family. Utumea ukira wenka utuika iwo kurua chai iwo kuthambi into iwo kama iwo imundene iwo kila mali. That is what mama is doing. Kuga with aka everything. No okwenda kuya kubethia pipe retro kinturene. No okwenda kuya kuona kana kau katina mbasa nturene. Na MCA na thirikari isetete structure ya manto ya ekaua president MP ekinyele mwananchi CDF ekaua governor MCA mwananchi akinyelo imbi iservice nje kwa the structure uniseti please constitutionally kama amadhi ateu kwa the ateu na ite ari ya thirikari je katiba iwe governor na ruta ngwechi onde turekana akura ya MCA as long as kura MCA akiringa kura utipwo governor akepuka kurutania gwena MCA kura kana gwetata kana kware ubrabonge kan kuishi antu bamiru bonde Christmas nje itorombere county yetu ithinene na mtu wethe amiendete kinya kwetha kubya kuona kigavana kana go be expected tunguma baba ingi biba kwenda nabo ndubaro wa governor ni mama tikaba kuona abui ikithanda ikiobengene yakeo bange ingwe ba itatia ba uchoa na rotocho wangu ndona ni nkare Meru yaura ketha ndio tethia kweli so ginyoka na kiro Meru yonthe na Meru iketha antu bakirira bando ilana tuketha tuko party nyo bwana matini murungu abutharimia abo ikebwega tonane next year na Tuesday tukuromba inyase nitakathuri na barabangi but without fear nonto mama ona netie intoreka na atebuyanira kire antu thank you. Yeah, while at it, please, ndenda kubwa comment yaku about karoke abwithe tuko ya Juma was it kiatani ni minister warimi bwana Medika Lenture kwari na close to 37 governors na babu angeni batumete representatives either actually bari governors na deputy governors governors batariko ibatumete deputy governors Meru kutari na representative not even a CAC a CCM wa anything bari racia ba yari consultative meeting Meru itari represented kana Medika not represented. No, we can give two things Martin. By the gentleman is doing a very good job na witangoge njaga Medika Lenture na witangoge njaga na nyandu betu no ba membe jako ya kuthukirita lakini we na utukaria na utwitira nguge bubwaga na murungu na mutethie ndere na njiro yu very wrong Martin mbere ma wetu nuo wiri kwitho we no tha 12 mbere inyandu ubisita rugu
kenda onania support ye na ku support mwana wetu right kadhanu witanire menya Martin kwina umpomba gwitana tuge for example na ndeja ngerekano itwithirite twina ogichungi for long so ukambita uti expect of all the people kinoti araga kweja na araga nyo kwira ategeta ateja so I mean unku imagine oni twina ngwataniro enjega oni ndesi yes ngetana okwanu wenko dogane no bwiri kwezo aro mbere kweja kendo ni entikeja kweja kwezo ndininka no ndo bange that 7 alingera kweja at least ako gauti ntunda nangaba no kwa kadha na ndilo kugitaja so makosa ya mbere kabisa ijau lakini nda mitegera na njire ijire ni mutegera ni tukuga muntu injogu akirethia omba kwetha mbuga na bangite ageta are moigweta aore rui gutuma mutuma ndo ithingia na choka goru kwera mutuma no ndo athoganitie ageta mbugoru nya kwera CEC na mbuga aga CEC ukwa atuma no mbuga ate no agriculture ntomu consult bodo ntomu tugia bodo ku lakini I'm imagining okay kwetha we a good leader na uniomba kwithirwa agifira ukatha we mutongerio mwega utibwiri kureta politics kiri utethio bo mwananchi tukwendio tethia na ni antu baku represented ara kunde kumba kuona kangotore kabwiri kuthagirio na gige botuma nyango etante tuiche kwithirwa ukijo obisine of course imbijo tumba gwita obisine muntu wito mwithirwa kwigitaro rionde lakini ikyo gituma kuthithwire chitagwa appointments ukaya kwithirwa wiri donors bana wakeja ntukuna na goketho otio anganwitire mashinani witete ugwe menya kwira wa badi nandi sasa wa is what in the bush lakini terera witete otumira na kwinonge nuo kureterete etero retero umbe wito tumaniria bionde bire amwe so makosa mono ya manene mono no unda gwetete kairira CS munyete ne MCS baraga gweta itwatetete mono anurika na Martin tukiugaga obwiri gweta ukamba kuiga no ntuko tumine antu ngoge kunie gwitira mwinge ngogete guchitira ngoge onyabuka bweru mana na muntu show up no tuteko ketho wewe ko akarande kuru ninjure nara wende wigwera mumiru akwiro ayo akagitata akathikirwa otherwise besides that otwendwe ni o Martin tuija ntubeto be nampara so please ituambiritie the drive na to in consultation bado no tongeria bwa weru nikenda tumba kuona ura tumba ku work around the same taka ngubiri kugo lakini etako kedrai ja supermarket nyingi muno ja madai za kwa ile chimeru kenda chionde batwitikiritie twika a bin somewhere na ndo go ketha we in any of our 9 supermarkets ukethra bin yandiki festival of love eno ndo gitarire ondera digunku mwaka mweru te festivities kwa akora mitwire tugurira jo motu jo ethatu tukachwa mtu tukaikiria ni kenda gitate atethekana toga kinyokethwa ni rinda we na leo utikaira kana karompo utikaira kana chati utikaira njuni ono ntumba kwethwa itena ngugikigwe ende kwinongi umieterete na inya mono nya uniform itarauga kinya uniform ire ana baku bathire na just guru no ntumba kwethwa bakuthiria 80 kabetite kwinongi umba kwenda uniform je wethero eturiki no uturetere na ndi batu tukachwa mtura tukanengera kinya tha January so in any of those whatevers na tugachoka tuchi organize with the major towns tukira antu tuketha turi antu kwe Jumamosi so tutinde on tukwe on the weather gugo turetere wetho na tunga uturetere no ntuko inonge no kurara na go wina bio ina dance na go turumie yes thank you sir thank you very much bwana Mutuma asante sana imekuwa mwaka wa baraka bwana JR like forever looking forward to 2023 oh yes asante sana utegedwa Meru TV na tuchokiri nkatho ntuba kwithirwa watanirite na batu imagine ikwithirwa ri miaka 6 now ubango yuchukike siasa it's a blessing asante sana na tuchokiria nkatho ntuba kwithirwa wina batu 2023 will be biggest actually asante sana good night it's been real for real for real